Nei Australia, le tamali i Samoa ia te pai o le vaililingi mau mo nanu, na te fausia farisa mo tapua inga i le atua, hol te tele mo sa ilinga seleni, ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga, pea o mai taimi o whaintapo o aso fia fia fo. Fausia o so Maota malawa, toi whaatele ina o lo Maota o lo iai nei, mo nisi suinga o le sila sila, na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat, pe a fai o iei se lao lao lo whanua. Te lena na fesosoani na te siaki ina ai, se Maota fau o lo fuafua ina i te whaatawina, po le lei ato atoa lea fale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le vali, ai o lo o tele mea te tau o na whaale leia o lea fale. Tamali i Samoa, te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa, e iei foi le au nanga le whaletua i a Marina, mo le tusina o le ata o le manumalu, tapua ia po o hol ia a o lo Maota fo i malawa, te le tau tinga ina toi sa ili se tusiata, maua uma le au nanga tupa i a le vaililingi mau mo ananu, ma le whaletua i a Marina, i le tau ngata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa, sosoani tupa i a le vaililingi mau mo ananu, e tusile, o ka o fale i Samoa, pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa awa o tātia, tōtonga umo le ngā nuenga. Le aise uruti ngā wafa o ngā Samoa, le se leni o ngā nuenga, mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala au tupa i o le vaililingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo. Ia, o wha pia mai, awane i malanga fua i nā mea, ia, ma a whai fo i au o mai nei, wa ne wha pia e whai mai nei, ia awane i o mai fo i eise, o ne tūlanga wo i ai wa matua, le tau fio fia, loto ele leo tangata i lea fionga tai sili, e me se fo i tato po kalame nei, ia ai iwi lea ia le ua uma ona utali atua ia ata noa ia o le tatou mata upu lava lea e foi po le i tau noa le fionga i le tapa au whaasina ia tole a fua ai o le tatou mata upu lava lea la walunga nei ia o le mata upu ia Samuelu i male faufaunga wa lea lava le i umatu ia si vaenga sia na la watu tono le faufaunga ia male tatou whaasela u eka lea le malo mai o i tongi ia lea wa fata fawai wa fai ele pa a America Samoa a wa ya lato manu a tole atanoa mo tole fo malo te no edi sa no mai a tatono tesa le me finale o tunanga le yele bele i finale le i de papovile o i tongia o le memoni ai ia tuntoninga o memoni lava ia te tawana tatu focus pela i tangata lo afia i tatu wa malo sifo ona le tulanga le o lo fisidi mia le sinate ia tulanga na e le o mauti noa foi a o mene o mea le o mauti noa le o fatata noa nei ma tu fisidi ina le pule le o fatu anga o te tuila ia tawa ia wa sa fanga foi se manatu wa foi ona le wa fia io tato ali mista fatu anga ia me se voltato sui palmia na ngovinga la ia wa la tau foi ona fa ese fa mtalanga wa foi le si de fia mamalu le tunu pe la tu langa na o ta me nei pe wa ta maulo lo ina ia tato fa ngamalo ia me se foi fa ngamalo le arsinate tu tuila tate ama lava mata foi pe ta fa longo atu ai a fia meni o atu nu ata no tesa tulanga ton man na nga tele tangata lo no fo yo tono atu nu nei e lua ya sa no ata no ei ole tulanga na pe ona e a sa no ai ile wai o mafaufaua ia na pile sa mo mai le tala le ana oa e a mea ale a fo i le tamai te ipa mi o pai. O le tangata fo i o lo te i o le whalawe lawe la, le lawa involve ngi la i poni pāsio. I povi ia wa le wo wha longo le wo whaitaua.
o le tūlanga fo i lea o povi fo i le whai ngā mea lofa. Lenga whai ngā mea lofa le tutuila. Ia me le tausanga lea na te atu nei. Le la sa whai ei lava koe leo povi e onoa ai fo ia a Samoa ia Amerika Samoa. Ia le whai ei la ia wa le wha atama ia povi. Ia wa ave fo i le whai e pōringa mai. E whai ai le a fo le papovi fo le a Amerika Samoa fo le mo le papovi la le wa no winga ai o fuanga le ai o to sa no me ai no o ia na nga ave le povi e o mo whai le pa o so kuila ia le wa whai ai le papovi ma nei o wai lo fama ele o fala loina povi foi le fai ai ese me va pe mo kwa yo wofo a wi ele e falling mai fai anga me ala uri la ko le in wa ia isi tangata vanga naila le lima povi le na foina wa o povi e ono le nga fai ai le fa oso foi le e pela de wa makala fai ai la le pai ai la ia le amatanga o le papovi le ala uli le era pai i Samoa. Ia le ki o ala ka kengo whamaka mawhau ia mea la ufionga tole a poa. Pai na o suenga mea, o e tau e ui o suenga mea ia tangata le pai. Pai whaonga ai ia ho ia seka le malo Samoa. I whaonga ia seta le malo Samoa. Ai lo ifu te pai le matanga le tu lai mai whakarikari o Samoa sen. Pai o tūlanga nai leo pe tau iei i le mawhau tala no foi maisi i nei Samoa. O le makua le pe tau i o le mele o pai. Awa a iei ni aki ngai whapea, ave sa o ava e whapea ia ave loa e a foi whangai pengo whapea. Ma ngai le aikia le ngā mai. Ave povi ongo ia, e a makai le pa povi ai fo ia a Amerika Samoa ia foi i foi kongonginga kongonginga ia ale mate tia ia waia e mo mia tanga tol tatu tunu tatu ia foi ia fanua nei e tatu te fa ngai e tele fanua foi le ka ko ke manga oi pe ngai ngule ia vai usu o vai kele o vai nganga le alua le ngai go o le mga o mia pangua le laua mai ngeia tangata o fioanga i o vai le o vai kele o vai nganga o vai usu ia le wa mai e kalosanga mai foi le ia vaku pangua ale kele o le mol pangua le ia kako wangu ma le tulanga le o lo ia i le teimi le nei ia le poringa mai esel mele e whanganga i mei o i le ping fiki ai i pangua ngei la ufionga to le po nga paua ka ping fiki ai me ngei nga o fai pule nga o fai pule ai e ngofo ma po i pangua ngei nga o fai pule e le o ping fiki ai e ka ko ko le ai le o tulanga na le o kilo ngei ai po nga me fa pe nei po le o se ai po se fa matalanga e le se fa matalanga i le media Samoa fa pe mai ia lea o le o maile o le malanga le Atua o Samoa i le tausanga lente nei ia o le la poa i le o le ave le paselau eka. Paselau eka is a lot of land. Le la ave le paselau eka lea ia po i pai il so kanga lea ma kangakangi o mai kangakangi mai o kukuila it's fair fair and share lava le apo ile ia le apo ia me nei o tulanga le e le o fair mo tato tunu ula ufionga to le forma la ufionga no ule ta upule o lo e foringa mai o le anga ia le afionga ia la ut le wa tufa solo va perka ko fangua ave lai pai le lis well I bet you an va pera o que era o ka i oi before ele kule me fia fa nga se fangua se
se i lisi me whapenga I bet you e kasi alkala le ai le impangu whapenga o lisi ngai kuai i fe po i kuai oi i pale a lili tonginga penga pale tonu na le tilo i ai tole po il tembi nei il meo lo tu dai mai dato tunu malo ia o de na tato te fatatali talosia i mawhai ona fatata noai to tonu o tato palimene nei mo me se tali walmene nei mo matua ofo lava le ma malu le tunu a me se matoro nofo i fafo ofo nei me o tupu wai me ane ai a whina le i tūlanga nei tate la taitama natu whina le a tatanoa o a wala aloa ia a whai lungo a wala aloa ia a whai lava e ui lunga i a wala aloa ia o lea me la bebesi e ia i na malu le tunu pe a whai e ui nei me umai a wala aloa ia o longo winga a wala mamalu wai fsen paimfsin ia mai tole fua o ha me ne a wala alo ia mo me a wala alo ia i tanoanga o finale o tanoanga a Mike o tanoanga i mo me o finale o bao atu no ia e lua e te tau lava o na whai lunga o a wala alo ia lunga winga o ia whamtalanga o a wala alo ia e te tau lava o na whai nunga o wala le vahao atu no. Ia a lea ua fsilingia le finale e tutuila po le senatoa e tutuila ia a wala nei. Pei fōlinga mai ua whanua noa lava le sinate po le senatoa e tutuila. Ona a wala ia le whamatala mai le fionga le whātonu sili. O ni a wala whaina le fōringa mo ni a wala whaala atua. A wala e taritonu whaina le lo ni a wala ia e ui ai ni whainga o mālo le lei. Po ni tūlanga fwoi a wāfo ia le vāo mālo ia e lua o whaina le o Samoa sifo ia ma Samoa sae po le mālo tuto tasi a tātou Samoa. Ma le mālo o whaina le territory i whaina le tutuila ma manua. Mela na tatanoa whina le tate pisiringi ai pia e le susunga le ia lauli e ama le susunga le ia Bonifacio po tuala Bonifacio ua maoa e le tūlai mai o nei tamari i se tūlanga whina le ano e le vānu nofu ai i le vāo māloi e lua ua mai povi o le si tamari i po le sui pale mia ia e whai atu ia fufuanga o le sieli le whatoanga o finale minista whatoanga. E oi Australia e whatau mai povia. Finale a wale pa povi le ale malo. Finale tutuila mamanua. O mela ia ta te whanoa noa ai ata ta norte sa. O lo whainunga ni a wala whainale ni a wala lea lo ia tusai ma bao meni o tunu. A mese le vānu nofu ai. E wai le fi whanongo fo ia tutuila ia i nā mea. E le fi whanonga fo le mālo tutuila ia ni mea pita to ni tangata fo ina le e le io ni tūlanga ma malu pio tūlanga le e tatu atunu le teimi na tamawhai mai eitu le epa ma le chapipi na tū mati e asa moa ni i lunga al piko lunga i le tala whasor pito o le Pasifika al mela wai nei atanoa o tolu te anga o ke whamulmoli al mela le a whina le watupu mai le teimi nei o le tūlanga nā whina le ngona e whānoa noa. O au ia matua whānoa noa lawa. Le ala whina e au ngā se manatu e whaali. Ona o te whālongolongo i le langona o tangata. Langona tangata mai whina le motu tutuila mamanua. Ma langona whi o tātou o lo tātou nofo i ia tātou i Samoa e sifo. Le anganga nā tatanoa e tate e ofo. Tālo sia ia talanoina i tonu al palemene. So e pea po ai wa whaia nei awala. Ai da tau na wha amano lo. Wha amano lo wa tau wa lea ai ia finali a tātou. Tau wa lea tu fo i ma le motu tutuila ma manua ta tanoa. Peo le manatu na i le neitu la e tusa ma le neima tā upu. Wa whailunga ni awala lea alo ia. Ni awala lea mamadu. Ia lana me whaia e tua tela au whasara lau nei nei.
Ara le au ngona au te ia mana malama le tunu pola mele wa tupu. Tato loa le vaa le na sa me tutuila a tatanoa. Ilo ia se sa noanga al tamai tai pale mia wa fai ai. Le foi la wa tupu mai foi le nei mea tele le vaa o fina le. O te noa, o tangata ia na afia le vaa, o le wa afia foi mea nei o fatoanga ma mea nei. O tangata ia tasina ta whaalongo e foi, e ai foi o latu foi a fina le mea o lo tutupu o lo o. Mang mangua mai foi o latu sua foi na foi mea. A le foi wa tupu mai i. No ngā winga la, o le tato kape neta le teimi nei, o le matua te le ale whale tonu ata tanoa te sa. Te le ale whale tonu le tato kape neta. No ngā winga, wata tau ana whata ape le pale mene. Wata tau ana whatu se lafo. Wa le fina le... Wa le se whatu atuina le tato whainga malolo tulai mai nei. O le ame umi le nem taupu. A wha peo le fo mai o whina le o tamau ainga. Peo le fionga ia Dr. Professor Dr. Afualo Luanga Lau, Boots Salele. O ia le fo mai o le tamau ainga. O ia lava lo na si la fia le tamau ainga le atunu. Le awa umana sau no le fionga Professor se la ia lava mawai atu iai. Wa ta tau to e fo e fata ape ato e su e mei nisi sui. Fa alu tato malo. O popo lenga i o tangata hata mamai o le atunu. Le wa mana faali le lato manatu. Ala me le tupu nei. E langa ele o tele ni tangata e whaasara lau ia malama le mtahapu le. Le ala wa tato whaasara lau a tonu e nisi o whanongo longo mai. O la tau la ia lo o moli mawina le mele wa tupu. O le mele wa tupu o mea te tali tonu o fufuanga le tua tato te le lo. O lewa na tato whaatali tali se te mea malele le ao le malo. E neive singa tupu. O tato vai mele tupu i le moli mau pepelo Samuelu. O lewa kaloka kangaka. O lea wa amata tu ia Samuelu, o lona whare tua, o malisi mali, whasolo atu nei lunga i a whepule ai, whasolo atu lunga i a lio, le wheo watu maisi leo e tōlua. O lea wa halu lunga nu mela o tangata, a le fo te tali tonu. Iai foi le whaiwhi au le iai to tonu i. E iai foi malisi, foi mistale tonu i. E amai o mai to tonu. Wha popo atua i mani tangata lea e tato te whaatali mai. O le mela lea te tanoa. O le ane si me whaatali e tato. O te tau ana whaaturo se lafo. Wa le whaatua tua ina le whai ngā mālori nei. E mua e amata mai le te mai tai pale mia. O te le noa, ana o iai te tonu o le pale mene, o te tū toi lunga whaatu le lafo. Pe whai mai e whaatu, le whaatu atu pere lafo. O le lafo le ale atunu le o watu. Wa le whaatu tuaina, a watu mai mea na, tato whangua, o le wa te iei, wa whai ai a le se whamatalango mai luma le atunua, ta tano te sa, wa ta tau lava i le palemene, o na whaatu se lafo, ma liela o fionga le whonga veta lai, se le wa mato i loa uma wa i loa ma le atunua me i tu tupu. Le ali si mea ngā, o asi mea ngā, wa i loa, tato whangawhita lai whamasino i mta upu alu tupe le atunu whatatali whamasinonga le tamaitai pale mia. Wa ta taua na ave le lafo. Wa le whaatua tuaina le whai ngā mālo whaatasi e ma le whangawhita lai. O le asa unga whai e pēra le ame o tono le atua whapea nā whatawa le vale e solo whapea. O le tonu ana whina le watafi nau atuai. Wa ta taua na whaatu se lafo. A whātua te lafo e le tania ina, wa i loa le atunu, o le matuafa maulunga o ne tangata, e le aro lofa le atunu. O la nama na tu whatau wahata tanua te sai, le mtau. O le tūlanga le nā, aloha wha i le lo pinangalo whaadia le nei poita e au, ko i o wai, o le mea e wake i au wa ngā i mai bungaringi mea, e kako ke le o wha, e leo whaalongo i ingi kalangoanga, wa mea ngi kalangoa po i lele. O talanoanga i a po i le vāo tunu. Peo nga iei le atu i kalangoanga i e whai ngai le atua o Samoa. O issues i a kalangoa ai. Issues lea. Ia leo le a ave i le pase lau e ka lea e whai ai le a tina e po i lea le a tina e a le senator po i o le malo America Samoa. Ia le whara vela.
convenient la foi le ke ya ele karangoa ia me o kia ka ko le va ia ka ko fa lo mo ia ka ko ke le ilo le me le fai me la nga le fa ko e ma ole mo ko i fa pong sa inga la vele ai foi sui fai pulenge sui fai pule le la ko ke fa pong sa inga ka ko ku me le la ko ke fai e le mfa ngai lo ele ku me la ko ke fai wa mengi wa le pon ka kau nga alu foi dei fa sa longa fa pikoa al palo io le la fai ka ko o le la fai ka ko so ka inga le ma lo Amerika Samoa e le wo ye le fa mo ia ole a ave fa sa la we kai kon inga ia e fai ai la le a foi le e fai ai la le a foi le a kinga e le a kukuila pe fa pe I mai fo I me fa penga ka ko ke mala mai ale ma se me o ka ko mala mai ale oso mai la wai se ka ka wo le msanga lipo langa le mfainga nga le kala ngoi ka kala ngalai e kilo ye o le mela le fa ya la uli mai foi ma tuala e ka wa o fa kala ngoi mo le media al fa la vele ai wa menga ka wa kinga wa me kong wa nga kong kalango nga ye ia le foi la u ka ke nge fa pe ia va ku ye po vinga avera ia fa la lo po vi foi le a wa o fa o fa o so me nga va o fa o so I foi nga fa nga I foi po vi ale a po ia ale makanga wengo o I foi o fa ko le nga ma ku ia le ko yo so mai ye mai ave fa il pa po vi e ama kai fa ile pa po vi ia I fale ali me le fe kau vinga ole mo kwale fe kau ia me ie fa ni ole le fe kau yo me ie fa nge ele ale le fionga ile minska o fa ko anga lo fionga to le po lo fionga e nu le nei ta le o tal fe ngai le fe tau le o kal fe ngai ma le fe tau mai sa o ai lo fa mtalanga kau nga fa ku de la io e al far berave ia la ngai ole fainga malo le tu le mai e sa ku le mai ai fain numera ie ile a fo il kaimin i wa ke lo fo o nga fo ia la o lo ia ya fain numera el kaimin e ka ko ka si ole tal sa o ale fai mai ia I nungal matosenga ole tal sa o ale fai mai arte yes a fa per tu langa na wa kakau o nga vote ese le palemia pe ale loa tai tai le atunu. O le mea tonu ana tauna whai teimi nei, wha tule lafo, wha maro lorta mai tai palemia. Ta sa ini mai sisi tato palemia, pe wha pea o le mea nei ai, wai loa uma na wale atunu, o fia me to tasi, le ae tau fia uma mea nei, lo ia le pule o mea uma nei. A whaila e lua ia se tanto nunga walewa mai nei manatu le matawasenga. Ia tato tilo mea I to toa le matau pule ata ta norte sa. Wa ele aunga ana tato whelafulafu ai whapea. La lava le tala inga ale media ale au fasa. O la e wala tau tala I mai e palo tatu tangata I fafo. Le mea matau tia ne nata ta noa te tau ana tato malamalama ai. Whamam nama le atunu. E matua se le whamam nama tangata I e whai nei. Lea mo uma le matau pule. Ele ai avia palota tatou I nei. E te alu I Samoa e wha ai lo listala. E a mata nunga le online aveo information. Na anu le Samoa wha mauti noa. O na whai le o fingerprint. Ia o na whai le malo wata, poe malo wata. Ia na to e sauno le ia whātalili si taimi e whai palota. Na to e lele atu loa lea e whai lo palota. O le mea na lai ai. Ma le mea whena o lewa na iai. Pau le mea lawa tupu mai lau whasa lau lea. Lea la to te pepe loa pe lea tu no. Se le mea lea o te manatu ai. Wa lewa na tau, na whai, wa lewa na tau whata ape tato paremeni. O lea asonga whai e uma foi nei mea oso mai foi sisi mea. Mai mau pe ana pei tātou Amerika Samoa. Mai mau pe ana pei o Amerika Samoa. Tei pei o sinate. Mo mea o ailo se meo whale tonu a mai dunga.
O le ala mo whanau lai me lunga te mai tai paramia. O le ala me tau na whai. O ia la ia le pule. O le ala me tua ina whamaro lo laudi. Le ala me tua ina whamaro lo ma le rida fupule ai. Le ue lunga le whamisnonga. O le aso na whai e whea le nei pule. Mena e tau whasao atu e fwoi fina ngalo le tunu le whaani mai lunga penga te whai langi. Wa te tau lo na whamaro lo te mai tai paramia. A tonu e susu mai se si tai tai. E fina le nati mawhaio na whaia whai unga whapea wa whaina le tunu. O le kaun kaso i whanga ta tano te sa. O le whare tonu tatou whare mai. Na o polo misi ai le aia mani mea o whaia. Le ala tato te wama ai ne mta kupe kake o i whea. E la simple al mele tatia mai. Whātu se lafu. O le whātu tuaina le tatou whainga maro le nei. A vale na whātu se lafu o tatau na sui ta mai tai pale mia. O ne nā le sao whai e whawhita au li le teimi nei. Whai mai whai o Samoa e tu whai. O le palimene o le mea fina le whainga maro le nei. Na o whainga maro le anga le tupu mai. O le wa tupu manene ei mea, te afo te mai tai pale mia pea ma whai o na le tilo le mele na lo anga losa, sengi mele a e tau tato tunu i Hong Kong. Le a wa whai mei i le mele, wa mai pa waia ma whai, nonga winga o sisi kemi, wa omar whāselau e ka wa whāwheka. E o manole whāwheka ke o sau, whāse furu a wheka. Aizea, mena lea, e tau nuu lo ele o setu nuu. Le loa. Wa whaina tato ele. Ia e neo nisi foi Amerika Samoa. Ai ne ma whai foi na whai. Lai fi nau mai lava se nate. O whea me wha mau i nā mea. Se wa kakaua e te mai tai palemiana. O neiro te wha moe ele fono. Te ofo pēr le whaintala no ina nei mta apu tono tato kapeneta. Ma tato palemene a tatanor te sa. Io ste manatu whai ule le mta apu. Isi so mta apu tato se etu ei manua le mo lewa no. Ole me aloha whaftai ole e sa maua se li poti ko ile le ana nafi ko ile le inai a inga leo lo no ko ile i a ko i manono. Ona le sa mai tau nai a inga na ko ile le ai le yoso le a ko ile ai le yoso le pepis kama i tsunami le nga kupu i fe fo i Tonga. Tonga i le tausanga le te atu nei. Lea lana na iai poile. O lea olo mai taua e a inga e o mai a i lea so. Sa iai fo ole fai mo vai so len te atu nei sa iai le tūlanga vo i lea sa olo mai taua na i a inga i le melena. Pa mai wa lua i le teimi vo i le tafe vo i le ina ua pele tai. Alua le kafe ngama kua i alu uma e se ale sua vai sa i ngai inai tu ho ile le inai tai o manono wa lo makua i mango la o pe o temi ho le bo sol tsunami e minga le o sol tsunami le alu a ko e se mal vai o mena no ye sa ole o sitina le sa tilo ye i le mele kilo ho ile le wa fa mai ole ke minga le ngo so ile le nga oso le fo le tsunami na i pe fo i Tonga. Ai adu ese mai le vai kongu i mo meo o pu ho le ma li kongu le lako i le lako o nga sami ngai i pe fo i manono. O le mela nga sa mai tawe o ko kilo ngai o me o mai ku pu mai le kaimi fo le o le tsunami le ngo so i Tonga. Maka ukia le tsunami le ngoso i Tonga i le teimi na o me fo i le uto ai fo i le fo ko a mak e fa mai la o lato e no fo i le e no fo dai e mo ia o sifi si la tu ai ngai e pe o la ko la ngo ai ile tulang vo ia wa vo ia tilo le lei i le matanga luenga fo i le lo si o manga i fo i male malo i tangata o le tātou o tunu
pia whaasawina le ola, e te tau ana mu, a wā lono inga, o e fō, e pe fō ringa mai, o le fō mai la sesi tsunami, ma se me sili atu na pale tonu pe o tūlanga le na iei tonga i le tausanga le se na se mai atu nei, a le wai o le mea e ofo ai, o no tūlanga o le mamao o le mele iei tonga, le aku mai la ia Samoa, o le a iei a fianga o Samoa, po i lelei, i me whapene o na tūla i mai whalawe lawe whaana nā tūra, ia e tūla i mai fo i tonu o le tātou tunu, ai pe o se tasi nao li poti Samoa mai i o i tonga i le aso na nafi ma le whai mo le vai aso len se mo vai atu nei. O le alawa e a hoi e lama tia le soifua ia o tangata o le tātou tunu, a wai i la le usa manatu pape, o kakau ngei fo i la le i a hoi emergency services ia Samoa, ona whai le tonu, ai ta tau o na lapata ia a inga nei e a ngai. Ma lofa i le soifua mo le whaasau ino le soifua mo i la tau. A wa an melna e o iai. E ia teimi ole ke ngofongo whama vai wai. O le whaamtalanga si tina lea. O iai mo i le pale ole. Tilo i tai i le whaangastolonga o le pē. Ia ma le sua o le tai. A mela sava i la tau i le whai unga le vai as. O mea vo i nga la ko ai i le teimi vo i lele ua lata vo i lele i na oso i le tsunami i Samoa. Me vo i sava i a inga i sai o i tonga. O me vo i o a unga i sava i la tau. Ia e pe o le mea na i wai o le pa moe mai tangata o ai ia fo ia lapata inga vo i mai matanga buenga i la tau o umanga la ko ska kia le nei mea e te tau o na lapata ia inga nei le mele tu i le mele tu vo i le teimi vape ia misa i le fo tu la mai le fai un le vai aso le sa mai ta wina i fo ia ele a ia fo i le lititai o le sami ia manai no foanga maula lalo nai ia foi manono i le fai mo le vai aso sa mai ta wina ia le tulanga na lono winga i le o toi mama hoi la ai koe oso sesi tsunami e manai nisi foi mea ia fai nai i le soifua o tangata o le tātou o tunu ia ele ngata foi le o le maloto a wale e tātou te whaitau atu ia e peye foi o tūlanga whapea o se le malo tonga o se le malo o e foi o Samoa ia ai tātou te tilo tātou tangata o le tātou o tunu i le saunga le mua lātou lo no nofo ia lata i nofo anga mau le lalo whapea i tu tonu o le tātou o tunu ula ua fionga to le fo Mano, ia peo o mea mana o atununga ngā i lewa to tupu mai nei ia alfesidi ia po le aea le sao le mea ia o le tali lea whata ape le tātou palemene wa o nei mea uma tātou te tata noai wa le whetauwi i mea atu tupu mai la mea whapene a whai e leise leo o tātou kapeneta po se leo te mai tai palemia mtapu nei a tupu mai na me whapene i pe oso whafua se i le tsunami whamatai e iso ngā leo lala tala la whai mai lala tala la whai mai la tunu e o nei tamai mea whapea e wa whaina e le tunu le ai ma se mea o whina leo o i loa tuata tanoa o i eise manatu whina le na ona whaura lai atu peo whawhita uli nunga tamai tai palemia lea me o tuai ena whaina na whai unga i ala uti lea me o tuai ena whai unga tamai tai palemia e le mista o whatoanga e le tau soo i mea ia o rotu tupu mai ai le to ala whautama a le swafa o la uli me umane ai se a le mea o tuai ai o lea le koe ngā fuala iai pe a fua atu le tilo atu le atu nu i le tu lai ma le tātou tamai tai palemia wa umana vei whautuanga ave iai whautuanga le whionga le taitei siti ave iai whautuanga le mamalu le atu nu
O lea me watuai ai. E se mea o fefe ele tato tamaitai palemia. E se mea atu ngalu e ilo na fina ngalo. Ia vaai le saa le atunu atoa. Wa faina tatou le mataupu lea. Le mataupu lea le faselau eka lea. Le faselau eka lea le se faselau eka la uli ma poki fasio. Pe a le malamalama le ngana tu sao. Ele se faselau eka kamari ngai. O le faselau eka le atunu. Le tau o le malo. So na fai e fea mea ia fai e la uli. O le faselau eka lea, e le se faselau eka pongi fasio ma la uli. O le faselau eka le atunu. Le malamalama le sentoa e tutuila po lisi, pe leo lisi. A lea wa amaka le ngā ruenga. Wa waku pa e fai le povi. Wa fai ngā ruenga e lesi ainga e lesi kokongi. Ai o kokongi e la wali ia. Wa e leima se mea. O le ka penga le malanga al whakusiri lea po whakuanga kukuila. E o malauli kukuila e o malauli ni finga le Auskaria. Whakau mai povi e lima se lau. O e pule. E pule la uli pe pule ia le kungu i lako mea kokingo. E pule ia lako i mengei. E le ai se lako pule ngau lako o kausi mea te tanor te sa. Ia malama. Yoi. Kako wo, a loke kako whangua, e awe whamisingonga. Ioi, e whailo se pāo se ainga konga se whangua, lisi ainga, me mamua moningu. Ioi, awe le karusanga, ua whai mai le pāo le ainga le se marmulama mako kewa mai, whape ngā fwoi mele wa kupu. Ua waku le pāe a whakoanga i Amerika Samoa. Le marmulama i a kako, awe whamisingonga. O le mele wa kupu ke mingi. E pule e kangaka nge ele o le akungu. A lea sa lako fola wa ave kule e pa whangua le ei ama se meo whamaongia. O le la uma o lako, o mena ngai kakau ai o ngā whaakule lafo. Wa kakau o ngā whaakule lafo, wa le whaakukuai ngā le whai ngā maro le whasa. Le mena ngā o le ngā o le atunu. A tatanoa te sa o lau kakalo le ale fionga le kaikaisiti. Whaakule lafo. Whaakule lafo, wa le whaakukuainga. Whaakule lafo, a me ese le kako pale mia. A wale mawhainga ngai a whaia te whaiunga, o le arisi skipu. Kako awa le maalole iai. Asonga soli e where a kungu e ngai ka ngaka o lako kausi mea. Lako ke le pū lea le kungu. O lako e kausi mea le kungu. O le kungu o Samoa, wa iai longa whaavae. Sava vali uma tangata lalo tu la fono. O le aso nga whaia i whea ta norte sa ngai mea. O le anke whakarikari, wa amaka nga sauri mea whinga le, wa kakauronga wako i upuku sao. O le aso nga whaia i wheri le ma whau o ngeka ngaka pasal lau mea pepelo le akungu. Ata norte sa sewa kawhia alua e whamasingonga. Kawhia whi ngaua le se seo ngai mea kupu mai. Mea mongi anga mal whamaongi, e lese sa moa le alofa lo ngā kungu. Whai so kou fufu anga palar kou wa ai ai. Au al fi ngau vale, fi ngau ni mea kakau nga whai. Kakalo i le kue mea kakau kakalo ai. Ai lor kakalo i le kue mea pio i e kukupu mai ka ngaka ngai. Lara sila whanga, le sila mai la nganga pa ia ke miuma karangoa ai. O ai e fi ngau mo le amio konga la nganga pa ia le a fio mai. Ka kau ata noa nga awangi o kako malolo, ngei kai au, se yo nga maule ungan maka upu lea. Pero kala aku nga tata noa nga lewa laka man kei mo kia lo ka whainga renga man whao lafu. Ia malo whaftai lau pionga tole poa i le tātou mawhtanga ho i le neitai au wa tūla lata ho i le teimi ka mai ai ho i le tātou mawhtanga i le neitai au, ia tuatuia i le fionga ia aenu Patou taia le por kalame le neitai au. Malo, whaftai lau fionga le ata noa te sa, i te le lopo wa i tatou talafo pe ata noa. I, o na umana na matu ni le tai au, whaftai. Ia amatuia na ne amanoa, ia whātou fua mai ni mamano le atunu. Tātou whenua ia i fo i le tātou po kalame ata au, tātou fo i le amanoa mai toi ina.
ia ona o le fontanga o lo fai ai o te lea manoa fo i tae ao lo fionga le ata noa te sa ia e te ia fo ia se o tamai a poime le fai le tae ao e le fetaui la ma le tatou pokalape ia batu lea manoa e te whaaso i fua mai e le mamalo le atunu un tatou toi wheloa ia i fo i lea ia tai lava ai nu ia e te ngona ia o le tatou polkalame lena mai Samoa i le nei po i vaenga o le tae ao le ua umana wat fo i le tatou talafo ia e mori atu le whaamalo ma le whaatai tapua inga le tatou tunu ui le ngata o Ausitalia e so stafa ia o le nei lalolangi i le nei fo i tae ao fo ma le tae ao mātango pie tai tele lava e lo to maputa mai fo i le nei tae ao ia malanga maulunga yo la fa pena ona fa manuia le tu i fo fuanga le tatou tunu nga luenga ia maonga o le nei po yaso ai ia fa pena fo ona tu di lo ina pea ia le so i fo le tatou tunu i le lofa malanga le le o le tua se upu foi le tau tamali i lau fa fonga mai ia na la fo i nu le ai nga mo le nei tae ao tatou talo i le lofa malanga le le o le tua tatou koe whiroa i ei foi i le aso a tae ao ia walawa le wha o wina pea o le tatou polkalame mai Samoa nei paftai tele lava lau fionga to le apoa lau fionga en le sunga ia mai ia mo le tatou maftanga o le nei foi tae ao pa manuina e le tua fuanga lava ia o lava se inga lava foi o le nei aso ai fa so i foia an to le apoa mo le nei tae ao nei Australia le tamali i Samoa ia te pai o le vaidilingi mau mo nanu na te fausia farisa mo tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo iai e kalesia mafioanga pe au mai taimi o whaintapo o aso fia fo fausia o so maota malawa toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei mo nisi suinga o le sila na te fausia ina fo i fale whaupopo po granny flat pe a fai o iai se lao lo whanua te lena na fesoasoani na te siaki ina ai se maota fou o loo fuafuaina i te whaatauina po le lei atoa lea fale mo oe aua ne i whaaseseina oe i le ila mai o le vali ai o loo tele mea te tau o na whaaleleia o lea fale tamali i Samoa te whaasamoa atu lava i ai whaasamoa mai tala noa i lau lava ngangana Samoa e iai foi le au nanga le whaletua i a marina mo le tusina o le ata o le manumalu tapua ia po hol ia a o lo maota fo i malawa te le tautinga ina te sa i disi tusiata maua uma le au nanga tupa i o le vaidilingi mau mo nanu ma le whaletua i a marina i le taungata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa sosoani tupa i o le vaidilingi mau mo nanu e tusile o ka fale i Samoa pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga na ona luane lava o le kamuta Samoa whapipi i loa awa wa tatia tōtonga umore ngā nuenga le aise uruti ngā wafa o ngā Samoa le se leni o ngā nuenga mo whaala bilave i oe po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi wala autupa i o le vaidilingi mau mo nanu telefoni o wha tasi valu wha o lua o wha tasi valu wha o lua mo le whaafonga tu le mamaru le tinu. O to e mai ana mta upu lea, o na te le no na taua. A o lau fionga foi po lau ftalenga foi mori o, o lau sunga se manu, e lava lau si la fia i me whapenei. Le ala no manatu fina le, nanga o le sunga ya panoa po le sunga ya pali. Na tofi mai ana malo e sa tau aver ta fina lea. Yoe, wa o me umanava le sa yeisi, au whaapai le sa whamawai. Lele na tofi mai ai a lele o te len le se len pai mai sina o sanuanga manino lau fionga le di fai business i le tūlanga lea ia pa maloto le fo i la uia i so ia manatu i le mta upu lea matua unga lava matautia le vanga tupe le ua pa mamulu atu i tūlanga i no ngā tupe po long sia wa matu atu tua
ona o le tulanga le o le whapea mai le article le na Saule Observer e iwa masina within 9 months lena whai ele ia lena abe tua ia tupe nei and up to 67 million ono su fitu miliona le whai o le se leni nei wha matu i tua ele Fitsful la le whai o le tupe ia te au e tole afoa o le matua matau tia lava o le nei whai unga ua whai whapea ma whaonga iei tupe anai o tātou members po sauwhanga, whai sauwhanga o le nupi whās i tātou o te nupi. Ia te au ia, me whapenei, ua leo te tilo atu, o mo meo commercial loans, po ni loans whapisinisi. E mantua foi tole afoa o se whateita inga. Ia tātou ia pēr tātou o i metau residential po loans aia tangata ia, whape whaisau residential loan po sau no ngā tupe whatau i sau whale. Ia, usually ia, o te langona lava e te tusata ia la a tātou po requirements po criteria sa Australia, New Zealand, Samoa. A whatau sau whale ia whataita inga, a wape lima se lau afe lau le tau le whale. Ia usually ia require le bank se 2%, lau deposit whale le ona whatau le lau whale. Lau inga la le tam whai whamatala tu le mea lea. Awa, e ala ona mana o mia le bank, e value fo le bank le lau whale. O mai le bank file evaluation, e mana o mia le bank ia o pay slips. O le si mea tāua o lo matua, o le matua o lo tausanga whale le wal tele au bank se te o valo le fast food whale me whengatanga to e watu se no ngā tupe a te oe. O na tūlanga le whatapula al taimi le tongi ai. O le winga lawa whamtalanga le mele to le fua. A whape alu a e le mawhai on to tongi lau longne o lo whale. Nā mai level bank se il whale to e whatau to recover la to tupe. Moi. Wai le te le se risk le bank o teika i le mea lea ona. O le ei lau 2% le lau deposit. Moi le. E mo tino lava la to recover a call to pay bank. Ma to e abi. Tato palasi mai la i mea to commercial loans, po loans eva business. Pe se ta atu pe fa mantu langa le a fa pela miliona lau fale na mil 2% de una 2 la va fetala Lu se lau. Ya, no winga la. La guarantee level de bank em fainto fa taulo fale to mo mela to se leni fa tasi mal do se la de ya la ba. Io. Ya. E pe tu langa le tom faito le foi fa mama ma tu si ta tu lu. E wala fa ngofi. Ata se no la business. O ngo mai. Pe ave lo fale to fa tau. Ele umi fo fa tau, mas la vala Australia New Zealand. Ale le level price fa tau, le fale non tu to la valunga al market e mo tino la va tau lia. Moi. Ele o te lela se risk al bank o ave ile mele. Tato mai lo la I loan ia fa business for commercial loans ia. O loans la ia. E pe ia ne Australia telen fa tau I fa nua ma me factories ma warehouses ma tulanga fa pe la business ia develop ile business. O loans la ia. E tele na fa nga lava le no le business e alu lava la ile ngo e alu lava I lalo le ngo le business le ita la fule le loan le. E fa nga foi la ia aseta. Ia any asset al business. E guarantee ia loans nei. E secure loans nei. O le telefone la ai ta la fa pe nei. A fa pela fa te inga. A fa pe le mana al business nei le 5 miliona. E mana o mia la le tele na tolu se fulu le fast food percent le deposit e mana o mia le bank. Le la le tupe tului. E le ngata lai a compare personal residential loans. E la iti atu ia interest rates le charge le bank. Nai low commercial loans nei. Loan ia fa business. O loans la ia Samoa. Ila tilo tu ia malo mai tau tu ia fai tau fo ilunga ile. I me ia na sau ilunga o penga te fai lang. O loan fa business. Ai ia te au ia. O leo tilo tu I loans ia o le si loan neo le pe se full fa miliona le si business. Ai se full miliona le si business. Ai o le si business le si o le loko le kalesia le ave le si loan matua fasilingia lava la te au ia o loan sa penei e matua tele requirements e mana mia e matua mana mia uma ia financial histories o company nei o business nei e go through le bank ia lato turnovers I tau sanga te tas ia siaki la ko profiki and the future or forecast for the future ila ko tradings malako tupe moa tulanga fa pe o le la tilo tu business ia o business fo peng no nga tupe si me e fa ini business fo
ai o le sino ngā tupe te lele ave na i le loku e kalesia sofitu e te au ia matua ofisilingia lava le o le kalesia ia ele o se pisinisi ai o se it's a non for profit organization wa le tau te lo le lotu ele o se company ele o se pisinisi a le ufa matu ia ile vai ngā tupe tele ale nupi fa tato palasi mai isi pisinisi e lua le ta ua foi o pisinisi fou ma o te leo loa pe whawhiwhea on approve nei long pe whawhiwhea lava on talia nei long te tele wa ti tilo i tole fo i loans ia pe ila le loan le apa pe se fulu miliona ta la le a whai le loan ai whapela le ise deposit whapela le abatu e whaatau o ise fale e whau ise fale e whai ise nge osi se factory po se me whapena ma whaatau ini masini a ti tilo la i le loan lea i le 25 tausanga le term e pei ele ai ta lafu lea e te tilo lunga le onos fulu afe ana i se lau afe le masina ia le repayments repayments o loan nei mai se lava la loan ia over to the 10 miliona loan te tele nei ia te aula ia matua te le lava le risk le wa take ele nupi fa matua te le lava le risk le wa take ele nupi fa i loans nei wa foi fatai ta inga tole fo pele me mo mole no fai atu ai I nei na default lava o tangata pol business repayments na mai lava le bank ele a cosa le te masina fa ta we easy properties a faila loans ia le unsecure lena ma fa matu i Samoa loans nei commercial loans ia o lona winga le se me o secure loans nei Moi. a fa pela e alu ai ngau le pisingisi Pangale were bankrupt or it's gone into liquidation ia pisinisi nei. Fa fe ala na mo to recover mele tupele no bifa. E fa fe wal fisi telena a fai foi la o secure ni aseta. Ia na sila fia tole fo. Moi. E fia tau sango tau fat ava pene alo la default e fia tau sango tau fat tau se fale Samoa. Po se fanua po se factory. Moi. Once una yo le milion na ta la le tau le fanua po le fale. O isi fale mai isi factories mai isi fanua commercial ata titilo to Samoa a tole tau sango lunga market. Mo ina de. I we tau fatau. Pe le winga le mele tal no to le fo. Ile te leo le ngonga le risk nele wa le mele wa tupu no pi fai tupe fa matu itua. O fisi tele lava pe ma fai on to tongi tangata nei ia tupe nei. Ma le awala na ave tua po secure le leni aseta ia loans nei to le fo. Mo ina de. O le tanga i to le fo le mata puto no vale. E pa ula vai lunga kabineta. Wa la tolen tofia ia pa no. O la tau lava na appointinga. Na tofia ia le lile pa noa. E to e sau i e tai le pōra nupi wha. Au tangata foi sa wha te a mua isi foi ben tutupu mua. He's got a bit of a history in the past, from the past. He's got past history tonole o nupi wha ma le me fwena iai. Ia te au ia. Ta le tawan toi a mai al tangata le tonu. Moi. Lea lawa toi palasi umai lunga le malo. Ele mea lewa tūlai mai. Pitu se 10 miliona e wha matu. I te tonu le iwa masina o le matua te le lava tō le fōa. Moi. O le wanga tupe. Wa ata tō tiptilo iai. O le nupi wha. O le Superannuation scheme lea Samoa. Na le tasi lapa. Moi. O le Superannuation scheme lea Samoa lo. Te ua te ngā tupe na i tātou tangata. A wale lato lumanai. A wale lato retirement po tai me retire ai foi tai pe fo tatou nei tatou lai nei e tatou superannuation schemes there po tatou super i tongi le I company e fai tatou super e le se risk ai se ona matua to tele tangata moi I to tonu o schemes nei tau te ia tonu Australia ai te tilo I Samoa te masalo pena se luas fu wafe members ale nupi fala ia I termin nei Alo ia foi latu tilo ai longa o lunga se 10 miliona e generate mal tau sanga I nupi fata ngata I sao fanga ia mai tonu. Wa let's fatu stu salava in general let's no follow it tele. I tulanga foi lea I le minimum wage la I Samoa. Awa fa pe fata la le tula le minimum wage la I Samoa ina alfase la le vai aso le me mo. Te 10% o le mena le tipi le nupi fa pe na se fast food la le tipi tanga tel vai aso. E le te telen tupe o sau tongu tau sana tas. My contributions are members.
E whatustusa mai lai superannuations le ngai Australia. O matua to tele la wa te tele ia e whai numero tangata po members. O I lasa taunti tilo ia le nupi wha. Le mtanga luenga matulenga I loans nei. Matua te le lava le afianga o iai pe awhai ai le mawhai on te tongi ai ta lafu nei to le fua. Se manua leo te manatua I le teimi le sa noa mai ai le talainga ia le tinu. Le porsunga le tinu. Le na whai nana whamamanga e pe e whai whina le whaleanga e nei le HRPP le teimi na whai ai a tātou I campaign foi le parota talwai. Le na ia sanuanga whapea o tau tupe ia leo toi wha le toi whai au tupe o tau le sao whanga. Ia le ala mo tupu mai nei mele ia pānoa. O lana tūlanga toi ngā mea whapena. Wa lewa tupu mai nei a lātou. Au lātou tala ia sa whaleanga ai le HRPP nā teimi. Whapea o tupe ia o tupe a sao whanga le mamaru le tunu. A leo whanga e le finale le HRPP. Pe finale whapea lewa koe a lātou tupe. Le alawa tupu mali mele I o matoare e tusa mali mele sao noa I le tinu. Lau talenga se man. Sem whaina e whamamlama wai le ai whesili mani matu whasenga. I le tūlanga nā le ese senga mele o tupu mai. Ma mele sao noa le suida le fast. Ia, e sao le rei lava tole a fua. O le si tangata na pito sili o na whaitiu. Il taimi lea le whel pālota. O tangata leo pānoa. O whaitionga tangata le na whai ana I atu I le epala le nupi wha I sao whanga ma tupe tangata I tau onto e maua. Tupe tului ma le return a tangata ia wa whai mai wa se se na whai ma. Tele le whaitionga tangata leo e sua whai a pānoa le nupi wha. Alala mele o tūlai mai nei. Moi. Whawhewhea o na tupu lea mea. Ai sa tau whaawalea nei tangata whai mai o le nupi whālai ngau. A tala lawa ia pānoa len whai. Whai ana tala le whel pālota e tau whaleanga I le nupi wha. Alala mele na iai. Elu ese le CEO le na iai le nupi wha o pāuris. O matua le lei lava le tala le tupe po le financial situation le na iai le nupi wha. Le taimi le na iai le stemali isia. Palasi atu loi tonu. Ia lea. Fitus full miliona o whaalu I te tonu leiva masina. Ai le lope whawhea on to recover mal tupi. Po se kiu o le lei ai ta lafu nei a to le fua. O le si mea le titila tuai ai ta lafu nei. O le sau e male 2 miliona. E whaanganga I le li le whatun sili o soi fo maloloina. O ai ono. I lana pisnisi. To le fua man whawhunganga Samoa o te ofo. O te ofo I se tangata. E whainga luenga le malo. A laito e whainga na pisnisi. Mo I le area lava lea. Mea tau soi fu maloloina. O wheni me whatun sili li tonu le matanga luenga. A le fwoi whaitua langa ia lava private clinic. To e ta la fotu tu pe le malo e whailanga private clinic. O ia tangata whainga luenga fo le malo. It's a massive conflict of interest to le fo. Massive. Te le afianga le conflict of interest le tu I le mele. O tawa na fais fuanga le malo le. Le fatun sili le so fu malo loina. Afi whainga luenga le malo av ese pisinisi. Afi alwe whaina pisinisi fa ma vae male. Mal fatun sili le malo. Alwe whainga pisinisi. Mo ina le. Ele ingi mek whainga luenga o le malo. Ale foi whaia ko pisinisi ko I te tonu lava o le area le te whainga luenga. Matua tele lava le mea pio le tupu mal terminate to le foa. Tele le mea pio mal mea corrupt le tupu mal terminate tonu se tatu watanu. Ya, mana ia na wa le na watul fesili tu sa foi ma mele ia le tinu. Ya, le lau mana ia foi la de to su mai o le tinu. Paisana fa mamanga I tupela ia. Wa ia sa failanga fa mamanga mo I tupela va ia le nupi fa. La le faina le tu langa le ai o mesa sa wa me yo te tara no ai mulio. O no tasi le va nga sa matuai fa sei na le tu no ia na fa mamanga. Le ala wa tupu mai. Mana ia sa fa mamanga mai ya pa doa. Me yo fai pano mo to ale tau ila o le sila tu nanga e finale ai o le ana so fai unga e fai le tanga to pano por sunga e pari wa lo fai unga ka wa kuri ia o lawo fa lo ngatu pe o suspenda fa malolo le tu mau ai ia tia u mo so vai vainga o tau na aven tau pu o le official leo ma dia da mo mo sa o lava le official leo como sina leo e o mai su mo ine le
pe wa afai o afia ini me fa ala tua. Then it becomes a criminal matter. Pape o alwini me fa ngoi men me fa ala tua. It becomes a criminal matter. E taula na handle le matanga luenga o leo. Ya te au ia tama ngabisa o lava matanga luenga o leo. Ta upule nupi fa. Madira. O mai leo sui. Matua su e su ele le ne me le tupe wa avele. In such a short period of time le ufa matu wa tupe ne na tangata. That ya lofa telefona ya tatu tangata. Boy. Obviously tatu watu nu. Ele tu so tatu tongi e mo nei mo matu tongi na ya tatu tangata lai Samoa. Yo le nganga le te telefona. Wa ta lofa lava ina ya tatu tangata fai safanga. Wa le sau. E atu na isi tangata e fai ala to ai tala fata ya feta ala ta lima feta ala ta se fulu wa feta lima se la wa te ena mai. Boy. Ai fa fe fe na fa matu le nei fit se fulu miliona. Ini pisinisi e fou. Boy. Pisinisi fou ele ni pisinisi fa pe wa leva. Ai fa pe fe fou yo na fa matu. O ata yala po a criteria na fai ele le mele. Pero tu angale telefone la ngona la val fa no male lo fai na yo tatu tangata fai sa fanga. Male mamalo se tatu tu no isa. Mo fe lo tatu ine. Wa le secure le tatu supa ye tongi le tipi tatu la fonga ma tatu employers o tatu business fenga wenga. Tatu company tatu fenga wenga yo lo secure le mamalo tatu supa. Ele tatu le yo foi fai tatu lo ke ma fai tatu ai talaf. O lo fanga yo lava le company lava Superannuation companies nei le fenga o tupe nei. Ma le investing o tupe nei i wala fai e toi mo mai tatu tupe. Mo ina de. Ai fa no te to da fotu langa le tupu mai Samoa i le nupi fama na tatu tangata. Lai fai me o te whanua ina le ta fina tau na ave deo deo. Tau na ave deo deo. Ia wai o menei. O menei e o le tato te fina wai lungo o penga te whailanga. Le lai ta te vai te leo whatata noanga nei. E le awhea tu nanga me whapene. Ono lea. Ono la tau ma le tele o tala pelo le whewea i lunga. Ia o te loa la tato tunturia pena ma ta apulea. Se eo la wanga o i leo leo. Ma wa aipo ai lea awhea i tono le tato kapeneta. Se atu lisi tato ma ta apulea. Whai mai sau tala i le. Whasalau e ka lea. Le tau whasalau e ka tato. A lea tunu. An malo. A lea o ta ua mai le suesu e mele senate o i tutu ilo. Whaftai lava i le. Sentoa. Ia le mainga le mta apu. Ma tu am tau tia foi le meto le fo fai tau tu lungo le observer. Ia. O le fase la e kale le fa pe wa lisia na i le malo tutuila. Le i tongtonginga i fale alili. Ai o le ia te au ia ma so vai vai ngam so manatu le mta op to le fo. O me tau lisi, fanua lisi. O le matanga luenga o se manga MNRE o i tonu lava tau na ona iai le lisi lea. So se lisi lava fanua la tunu e lalo le MNRE. Ai a fe o yese a fianga le minstale o fatoanga. I le fainga o le lisi lea. Ai o fai foi se wala fa ala tua po le ala se wala fai. E tau fona ave leo leo. O i fona leo su. O boli sa leo me leo su e me wa mta lava ye me fai on su e leo. Pe o sa ona fai le lisi lea. Po ye foi se me se po o fai le lisi lea. Wai te au ia. Tau lama ona involve le mtanga luenga o MNRE. I lisi nei. Ma le whainga o lisi nei. Peo tu langa le a whai o yese a wala whaala tua foi o whai e le mea lea. Ia tau fwon su e leo tu le fo. Malo, ia nanga o whanongo longo iai. Whape o ele al malo tātou. Ia, a le whape e atu ia le ato Samoa i uporu. Ia po tātou i malo Samoa i sifu. E atu le ato Samoa e sengi pepa ia me. E atu le a le ua mai pā. Le ua mai lato pā wa alu pā. Ia o le foi e whai mai e. Le to tongi e tātou Samoa le ainga le eva. Ia povi, au povi. Ia povi le kamaro o pongwhasio. Whai mai o povi o me o le whaoso. Ia, avere whaoso kaunga, avere whaoso i kukuila. Koe mai povi, koe mai foi povi. Nō ngovinga, o ai whaoso e kau whaoso e kui. Nō ngovinga o mea o manga le alai whatatari umatato. Nanga lengo fisilingia le fionga le te siri. Tale te siri, o ke ofo.
la ka whakari na mea, a maua mai la o mea nei o le fwe kua le kamo le sunga ya laudi, na ngā lenga mau ki ngoa ang sa ngoa le whakum siri kuila. E o mai malaudi ngei Australia, e whakau aku povi e rima se lau, a mako ngei, o le whasa pomi ngā awe whafolanga kalman mea nga kupo Indonesia, le mea whinga le lenga, whakama ia fwe singa kungu povi ngā le whiwhi Australia. O ala povi rima se lau la waku le o mea langa, sorry, o le makua ki le makoi o le makaupu lea, ia au lea, le la kase e le makaupu sili nung kaua, wa mai le susu e ngā e le ile o pio, a sunga le, ia siata pio vauliko. O fea o iai le whamul mole o le tamtau muli na. Ia, a taito le fua, malo, o tūlanga lava i e peo no tala no atu le version te atu nei, i le ile o pio vauliko. Tama le whai po kalame le o tau tai mata i whale. O le tangata ua lewa na whai tau whaleanga. Lewa tele. A nga i mai ati o eto le fua o lua mai nuu, a nga i mai fo i atia. Tele anga tau whaleanga mantua i ngā pe pelo ma le sao na nga i mai atia. Le alaua ma fua e loo na u whapea. Wa wala au mai lewa tangata mantua whaito le fua tala ina u whamatalaina le version te atu nei. O tala lava e o mai tangata sa lato mafuta. O tangata o na ainga. Whamatala mai atea. E leo ni tala o nofo lava mwhakupu. Kala lava le koe whamakala me kangaka. O mawhoi na ofesili tangata nei. Pe lato te talia ina. Ai aven tau pur whamasinonga. O no mai e whai mamoli mau. O talia. O le mea le tala no atu eto le fua. Pe no whai atu. O lewa vea la tau whaleanga mai. Ma mea wa lewa mapuna i whai mea nei. Lea lawa o whasangsanga atu loe matua su eni lunga ia, su engi le lunga le history o la wali ia. Tangata mai se ala le ri lea. Le peo no whai atu. E tele mea ia o te nofo maa. A le mea mua lava. Sau lava tangata no, mai lava tangata lona aina whapea mai, morio. Na malanga mai le li New Zealand le suafa o pio matiu. Pailana fa poi ponga le umai fa peo te maltene. Umalo le fa ia pepa no fo mau. Ele suafa le pio matiu. Alo e lo ma futa pena no fo mal fa finga le tela. Le la sa ma futa lo pena no fo lo mal fa finga le tela. O lo matela i Samoa. O te le mai taula, o le la te tau fa pea. Pe ai pe na o matela i Samoa. Toi fai mai ona pepa no fomau. E so ani fa finge e fa pe fai mai ona pepa. O atu lo i Samoa. Alu lo pepe lo tangata la to ainga matangata no fai mai o le o atu la malonto lo palangi e fai se la rental company. Car company, car rental i Samoa. Ia mai ta la foi se tu pele ile epikopo, po se epikopo e se ka le siena ta la foi lo suafi. Ma fai mai o le ita vale New Zealand. Ai umai fo wale to ngiel tu pe si epikopo. Ia ona toi lola ia tangata. Papea. Ele o se tene palangi le ngala wako fa fin palangi. No folo ko e kuli met palangi New Zealand. Toi foi melo New Zealand. Tau. Wa suil fai u ya bauliko. Yo bauliko. O ila to le fo. O le matu afsilingia lava le luatu le Samoa ma to sa New Zealand le singo se to sui mele ngoa pe a fight because right now he's only a suspect o le masalomia sa overstay in New Zealand afa pela sa over fai sa overstay in New Zealand ai luatu Samoa to fai sa wala fa ala tua e to sau fo i mai New Zealand but it's still the same person o tangata lava le tasi ai luatu fai sa wala sui ele identity e to sau in New Zealand. O le matua sol tu la fono onga lava to le fo le sol tu la fono le. Moi. Mai o terminate to le fo le wa mata la uia lava suenga la uia lava private investigation. In ta opule. Mai le to fama mulua. Lefta matan to so mele mai le ri le to fama mulua. Le wa vela email le la tu si le ile matanga luenga le immigration and New Zealand. Ia male matanga luenga le internal affairs. Le foi la wa vela tu si Samoa le matanga luenga immigration. Ia male matanga luenga pe fanau.
Le lai pe e mo maltala le ofisa pe whanau. O le wha mautu mai e le pio matiu. Sorry, e le pio matiu. E fo le pio valiko. You should. E lua pe whanau ie, le la wala vai whatau nure, le la a mata su enga whailea. Wai a te au ia. E paula wale me whai. O le awe o e whai su enga pe mo i pe se. Ia te au ia o le masalomia le li lea. A le a whai su enga. Pe mata e mo i. Pe na latu i Samoa overstay. Wama tua fo New Zealand to le foi lato tu la fono foi lea a wha pe over waso New Zealand. E wha saona e toi fo i mai le 5 tausanga po le 10 tausanga. E 5 le 10 tausanga e wha sai o e pena i o i Samoa e pai o i Samoa no e toi malanga mai New Zealand. To tele foi tangata o la viver tu la fono lea. O isi foi tangata to le fo. Le fai le wala foi le wha pe li liu mai tamaiti. Le adopt mai tamaiti mai Samoa. E ainga. E foi le fata pula a wa pe fata pula tausanga ile lufu tasi e posuiva ai ai si ainga wali liu mata mati o matutua ai liu anga ile no lista mai titi le la titi e la lo suiva tausanga o i la le te fisilingi el ta opula ile li le o pio valiko wa foi a fai sa overstay in New Zealand to e vatu i Samoa al watu i Samoa to li liu mai sesi pena to sui lona pe whanau pena to sui lengo e to sao mai tono New Zealand ai maua muli ifo ni tangata na fai se pe whanau po le passport matulanga whapea e matua a fia la batula fono moi peila le o le faude pe umala al famatalanga e le sunga le a pio batiu po pio valiko pe ia lona famatalanga ia na mea e fai e tele nei e whamatalaina mai mamaru le tunu ia pe le cases ia Sam ia whamatala mai e winga ia le ala pule whamatala mai ona manatu le ala o whalongolongo mai le awa e whamatalaina ia na ia e lungo le ea pe la ta ua le na ma nei a fole anula ia whamatala ia whinale ia le ala pule ia e whamatala e oe na ia e lungo le ea ana ma nei ala whafonga le tunu whamatala e ia e winga i le keisa Samuelu malanga pelo le whai alawa mata pura whamisinonga. A le la whamatala e lau whatalenga se manu. Ia le ri le o pio vauriko. Ia po le whatalenga fo i le tō wharisua whai asiata. Whafonga Samoa. Ia, tō angala o e whamatala mea na pio le te whamatane. A le la whamatala ato e molio i lungo le pokalame. Ia mea tau oe, pe te fia la e te whamatala istangata. Ai fa te pe fa matala sesi oe ma nei ana manatu ma nei fo matalia fo e tole fo le la wo nei ta o pe fa na longa winga i le wo confirm mai e lua pe fa na e lua pe fa na ya la te do ya peta la mai se man fa wa mai lo fa la ye to e fo o le il pe fa na e alu le ngole o pio matiu e fo le pe fa na il swafa le pio valiko o le la fa na solo so suenga o le foi lau ave lau email na le mtanga luenga o immigration sue passports ia ave foi le email na le official leo e tauna matua su ele mea lea mo ile ne pe mo ile mea lea wa le foi sa o la falongo wa tala i te fa to le foi le tala o te no fa tupu tala leo mai na tangata o lona ia lava aina e ma sani le fa matala mai atia le foi la afia inisi o longa ainga po nisi se airport tulanga papena le mele le liu mai tamaiti pio no fai atu wale liu mai ngo sa tamaiti a wale liu mai uso laiti a tangata yo tai lufu valta usanga tai lufu lima a wasui le ngo le liu yai ma mai New Zealand o matua soli tu la fono la vole mele to le fo criminally it's a very serious crime ele mele o le liu mel tangata ai ese le no ala liu wai o le liu mel tangata le ala liu na lo uso polon tuangani ona ia sao mai ona tausanga sorry ona lai na lo tausanga o le vai fa mo e sa u la fa long o le la ve ai le fatu o le lida suile ngo ya pero le tala o fatu pua ale la e o el su enga telefone mele a fai la vai fita alo mata mai titi le mata fa leanga ai fa longo yang tau fale anga ina fai nga imete o le matua mata tia lava ai le la ma se me mo e fi o elo su ele mele al taimil nei telefo o te leto e fa ma mulu ale lila le te fa mulu ta opula e o foi leo le tusi ave leo e su enga le mele le wa mata mai le officer pe fa nau la fa nga solo le immigration le officer fa malanga inga
ono o tole New Zealand officer o femalanga ai immigration Pio de manaya nau de mele te nau yai. To angala ia famatala pea na mei el whareanganga o le wailoa dungo whamsinonga ai whai ana whareanganga de. Ia le whaila famatala ia tu. E les whareanganga lan mele whai oe. O mea mon. O le whai susuenga. Ia ngā. O susuenga lan nei. A maua mai. E kai kukusa la man mele nga whai ele ringa o ile sa vea. Ia, man tua whai sa vea. Ua whaamaunia le sori tu la fono. Ua whaamaunia. He is a convicted criminal. O lawa pipi ilai no te tono le tusi tu la fono. O le tusi soli tu la fono New Zealand. E whalua i lava la, e o al teime oti ei, e tu e la le pū. La e mau lava luna lon mua ulu ata o tamaiti, i e ngō tamaiti i amalan soli tu la fono. Matanga le na whai. O le li la leo pio. Pio vau liko. Leo a mata susuenga. O a mata susuenga. Le ngare re tasi se si le tuan men nei. Tala fua. Tamai mea la whapea. E o le alo e sui le ngol tamā, ai na sui se wala fa ala tua sui el fai o to sa New Zealand pe sui on tau sanga pe to li liu mai se si au wala fa sol tu la fono ai maua e fa pui ya yo e fa pui yo te do ya lo mai na o la fa tuanga le le alo mai o la ata to ta alo na fa atu tu lo tau faleanga anai fai lava uman faleanga fa masino ia leo mar komisina male afoi male minsta ia leu whaasanga mai whaleanga whamasino. Leu whaleanga whamasino. O lei longa stangata e whaleanga oe, whaleanga ili tato whinaunga len whai. Lea la, wau whasanga tulo, e matua su engi lunga lea wali ia, le li lea. Masu e su e lelea walan sau e New Zealand. Mai... A whai lai maua e mausfrata inga ia tela. E sunga ia tela po le li whawhawhine. Ia e batu whaise tala sanga e saulunga tato po kalame whai whaise na ia tala. Manea lole, manea lolo tau sanga malo ia tela, ne te mio whafunga mai tela. Well, we need to hear from Della. We need to hear his side of the story. We need to hear from Della and his side of the story. O lala e su e foi isi vaenga le o kilani. Ia le mela i tela, le su ele ngomo i tela ma le mea. If you so tai foi tela. Wa ta foi sa tela e fai santala. E sa ona la o Samoa. Ma tala la o ngai Samoa. Wala i tiptilu. Ana stanga te poto le rile o piu. E fai ngofia na molong no fomau i fa fine le. Wa fo lo te tala le, wa te tala le toe le fai poi le gay marriage, po fai poi po la voltama i tono New Zealand. Ana whaatali la, ana poto, an sangata poto la. E whaatali taimi le te tala i lole, e whapoi ponga o ngali i tama ia. Whapoi po saolo ia tela. Mau e longa no whamau. Wai vai whai ngofie. Ai a whai na alu i Samoa, whai se a wala. A whai, wala upule a whai if. Na toe alu i Samoa, whai se a wala wha ala tu e toe sao mai ai. Ai mau ai fo. Ora sortu la fono le mea lea. Te la forma whalo lafa. Malo, ia o te lola, la tau fia i le ina whawapeo susuenga. Mukua inga lesi al matosenga di teimine. Fia o le au le paipa. Wara sui lea. O leva na whainan tau whaaleanga i le hero po kalame le fionga le li whaipule ia le ala. Le ala la tato wawai nei. Po lea se o sona whoila ngona. Ia lewa e susuena ia. Mena whatoe. Awa te sue nei susuina oe. Ia kako o sue e whape nei. A mau fai tela so tai me ka ko on ko ko ma tela dunga se tau fa matanga e so enga wa mele fai nei le la tatu o fa ma na me tanga ta fa pe nei e le to mele fai de tunu yo ya ba ai fa o ya a fai alu so to le fo alu so to le fo ale me la tanga ma termine o to le fo ale a fa so mulio alu so mulio ale la so yo ma to to le fo Alu e fai sanso su enga ya o e fiu e se me. Alu fai sanso su enga ya yan tua inga e fai mai. Ele ai ma se me fa mauni. O le ala le atos to so mai kai peila par melengo fai ele fa finge vele ngai. Ia le o mar keminge le ko kongi mar ku pe masinga. O fa mauni la le. O le mau ela mai uma ko kongi mar ku pe kalu tau faleanga. O ko kongi mai la o e. Mar tala tau faleanga. Ai le mo. Tua inga la len fai mele li leo pi o ya uma ta o le ngo sesi foi tamali. Lena te lo len talan fai matia. Le la o wanga iat. E so sto so mai. Ele a matala na mau lele mai.
A lea o lea a mataloso suenga. E suengi umai luna mea nei pe whamaunia. Awa a whai e whamaunia. Ia. Ona o lofa lole iai. Ia, whawhitai ai. Ai tau whaleanga lai whai. Ia. Lesi foi ali le lunga i Brisbane. Se beatu lava tala lesi ali le whai a mai tau whaleanga le pua ai vau. Foi lea e luna i Brisbane to le fua. Ole, o tangata sa wha pesa nufo le loi Adelaide. Tale tele lava laso manatu iai wau te vai. E tupe e mai ma e pesa tangata foi e le atoa lo soi po maloloina. Te vai e tupe i whale tonu ma fau. Ta ole angu lava la iai. No fai atu lava iai. Ia sa fai sta panga e tonu mai. Wale sa laka mele o iai. Ila lo sa iai la lo Adelaide. Ma ne fa pea murio. Wale li ma fai aso le ri. La whangata i. Ta mo le ri ile o pio mauriko. Ia a umalo ta li liu lole le ri ile ai io. La ke le afina le maftianga ia o el suengo mende. Ma ne fai atu ela tala ile ri ile. Ia. Wale la vai munga mai ma fai ma tau whaleanga ma fai mai tala pelo. Le la fai atu ela tala. Ile ri ile o le li na o po le po ai baul na. Wa vai tu amatan papala fo lingo tangata. Pese tangata fo amatan ai ilo luna le lau ele. Alai ola. Se vai atu lava fa fonga se tatu tu. Boy. Uno po ai vao e na foi sila fieto le fol menno po ai vao e ta ai le vao e to tele lan to lo. Au na fanga au menno po ai vao. E matua to tele lava to lo. Ia lo tilo. Ia lo pena fu suai se si po ai vao ma se si po ai vao ma wele lila. Ole matua malo sila vale ma fau to le fo ma le afo ma tau faleanga le fai mai. O lea la to le fo. Sa o tu ava no lava iai taimi o te. A ola tu tilo la tangata. Wa tili tau faleanga. Ola tala la fai tu le li leo au loa e po ai mo lo na ingo. E sa ni le lei lava. E le to o Samoa e li lava longa tunga maulunga e Brisbane. Boy. Ale taimile nei. O le wa mata ona feala tangata. Wa mata ona feala tangata i. Tangata lo no foi lalo le. O le ele. Ma tangata lo no foi lalo sami. Ma tangata lo no foi lalo vai. Masalo te le ma wale winga lo famtalanga. Tangata lo la lafi lalo le ele ma tangata lo la lafi lalo le vai. Te le ta o atu le winga le upule. Ala tala le li leo auloa. Pa fai o fa longo mai. Fa longo le mai. Ia e matala. Taime te stepo e fafolo fale ia e matala. Pe ole pale wila taime pale mea. Le ala wo fatu ele uso lea. Ia alu ma vai fale lan ferwa. Taime sa i fafolo na fale vai fale. Ola vale tala. Lana tangata ngai tole foa. E fai mal tau faleanga, sau mal tau fa fefi. O pei lava la tau tangata, o pei lava ta tau tamai ti fai o pei o lai fa fefe mil tamai ti fa lele patoa fa na wan nafi. Oi de. O pei tato ele ni tato ainga, ele ni tato pitanga tangata. La tala la nana o fai atu iai. Ai le lei pe ama le filo ai. Lei lava pe ama le filo ai. Au le taimi lava te kolosi mai e sauna e alu ale dei. Ai maua i lunga le pora. Pa pe no fai atu, o le o feala tangata ina no foi lalo palpala. E wa mata no feala mai tangata e lunga. Talu tau faleanga le fai lava. Ma nga i mai lo ainga, ma nga i mai ate. Ai le moi. Ta o isua fo istangata. Faleanga isua fo istangata, ai le moi. Le la o fe atu sa o lava i to le fo le me tupu ia na ia. O asiata, pi o le va o liko le fai tau tai mata i fale. Po kalame le tau tai mata i fale. Le tau tai ia. Ta tia petu la fono le la fai so suenga. Au le li le Brisbane. Na o fai atu tala ia to le fo. Boy. Ma salo vai so fo le atu mo mai se si update o tatu so suenga. Anga i le li le i New Zealand. Ia ona to e update ai fo le tatu o fa fonga. Malo. Tu langa le to le fo. Ia peore ma perto vai la fore un sai morio. Ia o te taritonu lava ia aua foi nei avea foi ia le tau faleanga ma mea e o tangata e lava le tofa, lava le fautotanga ia tato on sai. Pawal mea te fia ai o le wanga lue a me se lava le ri le o pio vauriko
au fai o e whaafunga mai, manaia, le la fola tato fala, whaamamnama atu i mori o oe, e alu e whaamamnama ia, e whina ia tūlanga le te whaia, e la whaamamnama atu foi oe, pe o le tūlanga na sino fia, ia le sila foi usu, ia tato sai, le alava tato te ngāna rua lewa, o le whaamisinonga lava, lunga atu la fono taun tato wai, a tonu foi eini lato mawhauwhaunga le te whaleanga ina lato, leo le ala mea avel tu la fono, Yoi, langa le maua malama tau mea na whai. Mafuanga mafuena e tari. Mafuena e tau noa whapena. O mafuanga muna lai manam taupu. La whai manam whamarua tu whai mole oro te lokonga. Leo te tāwhi atu oi. Ia lava pēr le on sai. Vai aso whai lea. La tāola vai turi pe whanau ia. Ia wā whai whafonga le mamaru le tenu. O se isu mānei a tele lei a tiau. O le susu enga. A maua lo tela. Ka ko on le vai aso lea. Yoi. Wal mele fai asiata, le arusu e mei tangata. Ia e le su ea e moto Samoa inga le tuni tangata. Ana le pawale le tangata le wasu e ngā tela. A mo maloa. Nare wika tala telefua. Au tali mai. Sa tali mai penga oma tela i Samoa. Pawale na mea, sa tali mai I pele ai. E se isu e me la tela. Wana tu whea telefua. O te leo whatu puina lava tala nei o te whai atua. O tala lava le mai tangata o lona ainga ia tea. Le la te fai atu. Ile le fai tau faleanga. Le leo pio vauriko. E fai pelanga tau faleanga. O leo a tātou anga e fai su enga. Pe wha maunia mene. E la so o fai ave se ado so e me tela wa le masa nei o fai. Mo me tela wa merende. A mo malotela. Ia a maka voi le sisu. Ole se information le te telefone. E fa pesa o tela sa fa ingaluenga lungo valeli. Se palangi sa mantua lungo valeli fa e serve le wang e hostess o le stewardess le lungo valeli. O si palani la le fa fine sa fa ingaluenga lungo valeli o tele tangata e fa ingaluenga lungo valeli. Le serve lungo valeli o peni fa fine fa o ila le sa fa ingaluenga mo o tele lola po le li poti metangata sa fa ingaluenga lungo valeli. Ya, e lopo mele uma foi ona fia le li o pio e alu ia tela. E lo pesa tele ni antupe na mau mais fa fine. Ya le uto foto e to tia is fa fine. Ai pe no foi atu. Ana no fo le lava vai po le me fa fine. E mau e lava no fo mal. Ya, la fa wal va so dia. Ai batu nei tunai lo fiona li fai business. Ya, pe mai ni o sa no muli va foi pa ira sele tato tunu. Ia la ngai sa o tato hero lo fatani mai Samoa. Ia, ma lo telefua, ma lo le tawatai, ma lo fo enu mo tato fa so al ne fiafi. E mo mo lava ona o aswaswatu ia malu puenga. Le fa fonga anga si tato watunu. A fai fo bo yeisa u tala wa le tau tamali il fa longo ia le fa malu watu. Ia. O te lava tau taia ia le taimi e sasi ai. Ai le nei po telefua ia fa tai mo tato fa soa. Pasoi fuaina le mamalu mal fa sausang mal tato au fa fong le pa ia o si tato tunu o lo fa longlong mai fa fong mai ia manuia tele ia toe fuanga ia mamalu longa fo nei po ia manuia le vai aso mo tiu te fo vai aso ia te lua telefone mai nu ia me se tato tunu o lo fa fong mai ia fa soi fuia ma ia manuia soi fuia manio sine nei Australia le tamali I Samoa ia te pa ia le vai dilingi mau mo nanu na te fausia farisa mo tapua inga I le atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni. Ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga. Pea o mai taimi o whaintapo o aso fia po. Fausia o so maota malawa. Toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei. Mo nisi swing o le sila. Na te fausia ina fo I fale whaupopo po granny flat. Pea fai o iai se lao lo whanua. Te lera na fesoasoani na te siaki inai. Se maota fou o loo fuafuaina I te whaatawina. Po le lei atoa lea whale mo oe. Aua ne I whaaseseina oe I le ila mai o le vali. Ai o loo tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali I Samoa. Te wha Samoa atu lava iai wha Samoa mai. Tala noa I lau lava ngangana Samoa. E iai foi le au nanga le whaletua I Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po hol ia a o lo maota fo I malawa. Te le tautinga ina te sa I disi tusiata. Maua le au nanga tupa ia le vaidilingi mau mo nanu. Ma le whaletua I Marina.
I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaililingi mau moa nanu. E tusi le oka o le fale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā aluane lava o le kāmuta Samoa. Whapipi i roa awa o tatia. Tōtonga umo le ngā nuenga. Le ai se uru ti ngā wa wha o ngā Samoa. Le se leni o le ngā nuenga. Mo whaalawe lave i oe. Po fea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi. Wala au tupa i o le vaililingi mau moa nanu. Telefoni o wha. Tasi valu. Wha o lua. O wha. Tasi valu. Wha o lua mo. Fionga fo i le li fai pule le tumalo o fale ata numero tolu. Tarenga ia le ala le pule rimoni a yafi malo le soifua manuia. Malo fo i le ono sai malo le fo lau ilangi maa. Ia e mei se fo i le tautua i le atunu o Samoa. Ma le tautua i le atua. Hero! Superhero! Yeah. Ai nu, ma le pati mai tātou. Ia, pati mai tātou. Tātou hero lewa. Su mai, ia. Maloa what wild tapo kalame sa o le sue po fe mo white tela. Ale me ai o asu e kele tela. Yo. E no poku se ai fo nga kai le. E ma ko nga kai tela anu sue. Ia, pakalo fatu le. Pai ma o lunga o le tatou mafutanga ne fia fira o fionga fasina mas foi ele. Tau sala o le tatou mafutanga malata. Ia mai ka mese pai o le tatou pa fa fonga ne fia fi. Ia moli atu le fa malo mal fa ftai malo so fo mo man langi ma. Ia mai fa o matutel na va yasu. E le ho tatou auria le amatanga o nei va yasu fo. Tatou por kalame masani ia vi ele tu na lo fo mo nanga le. Ma lo lava le soifua moa whawhitai lava mo hoi mo le tātou awa noa nea fiafi. Se niu ele lava le pati tātou. Ele lava le tātou pati. Ma nei o le mata atu le maota o Samoa Viiga o le atua i nunga le whungutanga. Tāpua ia o whaiva me se fo ia le fionga le teitei siri. Me se fo ia le tātou vanga whai. O tala ia mai e se le mana neia o la wi ale HRPP ai ngofo ale tato vanga o le afina le fasa se vanga i la to kamakala pe pelo yo la uli ma olo ma kama ia ko kuso dunga wa se ai de maka upu ma o ve besi la tunu i la to fa mal manga ale a o to le de tunu ino fa mal nama mai le fionga ia fa wal ya o le wa umana saunoa le fionga te siri fa nama umatu langana ya pele le oso mai o tuala fa pe mai ya sau kami dal kulafong o le fa mai le tala le te siri le ai e sa umame o te fai atu ai o mele na fai lo fam tala ta tila tuala au ko ma fa faula vai le ko fa ya ali ana le vai atu tu malo e non ko sa me ale o mutini Ia vi ia le tua mana ia fontanga pe ia ole nganga tonu le pena sa no faftai fo ile sui le mato van fa file sa ta pena wa meli ta pena le fai tau tu la fono ia effectual ia sa o me fa no ia me ta no ia fenga ta fo ona pe ona fa sa o me vanga le ia mai lo loto le tal noanga ia ma ia aunga lava ile me manu ia sa mo ato awone fai tu au se tala no ia ma se fa tu manatu ile malo e ulu tu la fono o tal tono le tele o manatu ia na vatu o le fofta ma la mai ma tu fa tu manatu ia lato i va enga ile ti tilo ile to le temina na fa volta tu la fono ne ma mai ia ole tu langa le leila ai o sa o fie tu ai lunga temina tu ai lunga sui palmia awa musu langa lai tal normal to ina de te ufa vela velon time ale tala sa tau fai atu ia ile sui palmia ia fai fofua na saunonga ale atula fono le tau le na sauno lenta tal normal ia il waf sui ole tula e fai tula fono le pasia
Ola mau te imfia mei, ma wei, ma olo, a ma foi mulati no, ia, mai foi lengua. Malauli. Il te mea. E ma se afia me, le sa i tabi pim pa si el tu la fono le. Mena i ma malama ia, sa ofia tu fa ma malama. Il te mea ia, e ma wasi stem fo eluma. Awa tu la fono le pe on sa no le, tamata itai. Se o leva ngol par mengi na ngai fo ka ngi. O fina ngalo fai puli. Fai ngalo fai puli, fa wai me nei ya ma komisio so ia fai. Ese me le nei tu la fono pe wa. Tai lima tau sanga masui. Ia tonu ole a seava noa a mo nei pa inga. Tanga ia ai wa pe olena na tua e runga la uli fa pe mai. O mātou, o le mele ni mātou ave i le mātou manifest, ia pā lota mai tangata mai fafo. Mai to e fail no fosa leu. Fail no fosa leu. Ia le la o fa manino le fa walo, to e fa manino le atinu, ina o mātou wa tu ia vesidi. E le ai se me fa pena e tupu. I le se me fa pena e tupu, e le o tala ni pā lota mai tangata mai fafo. Online, i runga pe ona promisi. E le o ilo foi pe fai se ngang fosa leu la. Pea o la uli e sa wai upu ia. E sa wai manatu ia. Ia o tamu fai ho le e whaalongo mai ana tātarango lango i e wafu. Le mo mai la tō tupe me whapena. Ina ia fai pea le tau whaaselea. Ia leo manino. Whapetaia ia i minsta. Sa unua sa o ala ua ia ile. Ile tūlanga. Ole mele le palo mai wafu. Ele whaia. Ele tupu. Ai sea. Ole mantua foi. Wa uma ona ta milo le komiti lena fai filfili la to komiti lena fai commission for inquiry lena fai la to filfili e to so ina le tu la fono fenga palo tama fenga palo na omanei ma to len ta milo to sa Samoa to o polu ma sa vai ele le komiti le ma ave se tasi le la to mata upu na ave fa fasili ile atunu pe palo tama tanga mai fafo na o vale iwa sur 5% o tangata. O la tōnu whaatanu no ina le atunu. E le mana na o le melea. La tūtum tuati te melea. E la sa finangalo la alfast, po le finangalo le chapipi, le finangalo le tunu atoa. Le mau tonu o lipoti le na mai nei, lipoki le na karangoi nei. E le mawhaila na tupu le mea. Po le ala ele mafaila na tuai la uri lunga fa pe ola ele mele ale wo ma fa ka miro la komiki la to ma ko komiki pas le nga fili le nga o tuo ele wo ko mala ko komiki ma mata umai le parliament o le fina ngalo Samoa ele mana o tupu mele ele mana ya ho le tuo ya tamba le tunu ele va e mo yelta la vole sto inga o paudi e mo ia vai ele vai tele e oi e ta tia mai te matu o tunu ine e tulanga le fa mele tala lisi to ina na luan lele fa tal no ngale o mai a sa matal no te lo ele ala la tala na fai ina oficina mal media o va tu la tala vai o tu ina o mato fa ma vai mala fa na o malanga i New Zealand fa pena foi ana yo tei matanga talu ainga o leva na malanga New Zealand wa matore no po mau e mo le lotu le fia fi fai lo mato upu apo po ima pe masani ai o mato uma na no fa solo mato fautuanga ma po po ingal fana fa wa yo upu fa mafa ato watu New Zealand o ni lotu to anga yo lotu fa ma oni nga wenga to tenga lu ai mani da au so tu la fondo ia fai ua ma ia to mana tua na ia tatu wa inga Samoa ni alu fa mai pa wale ele ia se matou o se matua na uma le pa poi fa pelan fa na ma ia oni ngalon palota mai Samoa ia se fa pelan fa ia wan mena tau na ia e tau fa pea matua atu yo
palota o mo e kam fai oe e fai pule New Zealand ma Australia ma o kanso fo ngai o to kanso na to te o palota ina o ina ki ina we me le mo communities na to te no poi me na ta o tanga tai fina e ta tia malo Samoa ia le o le lava e ina to ina malo matua mana matai o no fo tausia ta to mea ina ia tunu fata ta to e o le ai manu ia se o ta to tunu ma dia la ia tu langa na le o so ini pa pe le ama ia ma to le tau tua o se te le na mea ia le ama ia pa ai pe o le no tal no o le o mana fa so o le Samoa ato na le mana ia na mana ia mai le matanga parota o mai e parota o mai ia le la o meta o le tu fa mau tu ai la to le tu la fono a wana la o tala le online ina o fa tu pla ia o man tu o po over le mafe pe a tangata fa nga luenga tu nei le o fa New Zealand Australia ai tu fo i mai parota o nei tangata la ia le na la le tala la no le online a wa tu fo i mai tangata no fo mau Samoa mas tangata fa nga luenga tangata onga lena tala online mo tu no fafo fa ngo fie wa tangata ia tu fo i mai nei e no fo mau Samoa ile o tu nga luenga le kwai e peta ia ne o le la o na o la to te tala lo mo Samoa i fafo e ai mo tua lo loto ma tele lave o tu la fondo ele suia fo ele tu la fondo tu la fondo mau tu por le principal act e tele lave la e sono le ala o pe to ma o mai sa no ngal mista mo muri le pe to pe to fe na ia le fina ngalo mista ma il tu la fondo al tu la fondo la manino ranga sul tolu e compulsory e fa malo sia le na tu o lungo fa yetu te taura na sui tu la fondo e fa malo sia le sitala tangata Samoa ai le sui ala le lan sa no mai el minista e tangata e fafo sa ula ne le sitala mai ke li paloka pe ke le scala fo no winga loko el ka from la vale ko mo la sa lu afe mo de pe fo man tolen tu atu la wo fo va pe e fa lo tangata le tu la fono la ngata tu sa mo o tu la ngala na o le si mela tu o le ata fai le sikala mai nei online ai le fai na mai e fa o mo tu fa ko no mai yo le la fi ne le stala pe ala telefon e ai man tu etana to no pase se e sa fa o mo la le stala samo moi e fo ia tu le sina po Australia po America e na to sa ni vole to sa palota e o me atas ale tu langa na ato na hu fam tala ele tama tai ni ala te lenga le ole tu la fon ele ai se swinga ai te le wale le se amena mato tu ia visiti e fa mamma fa lava tu la fon fo le lo suiva le residential le me no fo ale tangata moi le fa no fo tangata ele la po fe mai e tangata ni palota wale fa pe mai ole me no fo mo muri sei Samoa ale to tele tangata ne ole elini ole to ini fale nei ma no fo nei ole tu la fo no le mo sila fia moi na mata mai al tu la fo la matanga jafi se la uno lua ono le taimi le to malanga na ta tangata New Zealand ma Australia le tu to Samoa na faila tu la fo no le ono to tele to fia fo mai e palota e fa no fa vaile tu de palota ta Samoa o la to le sa fa ta tu la fo a fo mai e am fa no mai palota la le ai ta ula to no uma fio anga sa no foi muli al terminela o te le ale tu la le fale tu le se senga le ai mai se ono no vinga ala am final stala mai mai fa na ele yo mai Samoa moi de o mo se sing ele dopo feme ku ai vai kele le dopo se fa Samoa o mo ye tanga ta ho a fasasi a fa po le lava ma tu la pe e me tu ala vela ve e ai o me taua il fa fonga mai a kato pa sa me le fa poling e o tu la ngala le e pa lo ta mai ai fa e le se me pena tu e lo la pola si tu la le mele e finale mato te mai tawina pi o ni mai kala aka fa pe mai o le lako kula fongo le pe wo fe le HPP fe le wo fa mam na mel miska o le lako a miska
e le ai se me whapenga e ke raku le Samoa e whaiwhale e po e lo waka ma whai o fingerprint. Ai pa wale mea o lea wa e le skala ku online. Ia a umalonga le skala. Ia ai lora e mongi ma e whamaongi mere ke karangoia. Inga koe lele lo le Samoa e kongino pasese. E koe lele mai e foi. Ngai koe lele whaarua lunga vinga. Mukwa ke le alu se dengi. Al mukwa le alofa o nika ngaka. O finga le o lauri. Mangei forfolanga fai nei kangaka. Ai le o mamlama mamaru le kungu. Le ke le o kupe la ku ki kongia. E aku ai fai pa loka. Ongo lea. Ongo kele la val pepelo ni kangaka o lauri. Danga kangaka li mukwa pepelo li. Ya, peyo le tulanga na le o malama foto le tele le matapu. Pa wa me mana yo o sina o sanwanga. Le wende. Asa fa petaita. Por mea. Wai loa le vaenga lea. Makuai o lea kungu ke minga i o kwa yanga o malpia loka wa fiaku lea kungu e sui le malo. Wa alu le makapu. Ai kei e waku maniska o fingale le fionga ya whawalo. Wha makala mai. Le ranga whai kia kulor ko kero tangata findale. Ana e sau noa mai ramtanga. Nonga vinga. Peo se pea nga kongi. Anga kongi mai lava e vava ai ako e ranga. E wai mai, e re lango le kungu. Wa ke ia kia wai e ko kas. E re venga fwai a dau whai ko whale tunu. Pei fōringa ma kongi mai. Au kilo aku ne miska. Ia ole ene o lako. E silienga ko e whai mea. Wa apalo a aku le kungu. E le lango inga le kungu le fast. Wai loa le kungu le kele o whamasingonga. Le pepelo. Le oi le kungu whale mai. Ia e mese foi whamasingonga. Ma menga i le pāselau e kai whale adili, ia skala ngā mero whionga hiu. Ale mele palo te whao mai tātou ro manatu il tūlanga le. Le te u whaapea tanga te i whawhamau te whewhere melea. E ai, mātou te tala noa le me sao man me tala whea ngai, man me manu e Samoa. Ma le whina ngalo tangata Samoa i nei. Awa ole me ona tupu mai. Ya, o uia mtua te leo ai ngai whawhamato uma, au ai nga hui. E whaenau mai, pe mai whaalima le tausanga. E o mai au ai kere ku pe o mai e. E re whimo i le se mera e pole e unamia. Ai mau te lewa ai, pe na matanga lau lau ngam ta upu nei. A tala nolo mel palota. Tala no Samoa atoa. Le ruma na i o le tunu tatu te le tala no whaavanga whaufai. A tatu tala noa se me manuia i le tunu uni. Boi. Awa le tala no whaatoa manatu whapito. E le se me pule fua e ale le pule i mea ia. Langa ai te tau na tala noa i le me manu i Samoa. E te ron me mare le ulo nei to le po mai no. Mon to le manu fai pule o le manu mato no fai Samoa. Mai le vase o malua firu matas. E o manu le palota. E kere alu le awala me o le chapipi, o le chapipi. Nei mai me fa pena na tupu. Lefto a tupu ale mele mo fa longo te mine ne o fe wa ile tunu. O le mena le la va e tu me fast, a me se la udi na mele fa tanga te fa. O le o na o la va ia va ina le tunu. Kong. Io ai da fast. A ele fast, ele kauria. O ina o me fast o tau sanga o ile cha pipi. HPP mo tanga mo Samoa. Na dia da. No fe mo pa loka ke le va po e chapi ai le chapi pinga le fa le a ai le chapi pi o le venga lo ngal malo me pena le mas me pena na tupu o mal te mo se le chapi pi a o le te milan nei o le mato va ai le o man fa po le ngal mato ai le fast e le tau rio ma o kanga ka fast a Samoa ia le se me po le foka ka le fast e le chapi pi o le mea la leu tu le meni a mātou. O le malo la le pi fōlinga, o le fast, mo tangata fast. E le o se fast mo Samoa. Boi. A loa mo Samoa pio na tula. E mai le chapi pi e le whai no tangata, o pena. O le mea le o vai ati nei mātou iai. Il mele tula mai, mai se le tama leo la uli malan tala noa. Ngā le fast la. A le fast, e le kaua oe, e le kauria oe. Ele o Samoa. A vese ma lunga kuli ese ma lunga lunga ai apalai mai ele o se chapipi ke le ko musanga lunga malo. Ele ko va ko spesingisi aki oi. Pe o le mele le uma to vai nei.
E maua e mele ua mako kilo ye. O le fast mo le fast. E leo se fast mo Samoa. Moi. Ko le mea nena sau e me fasu tau sanga le chapipi. He chapipi mo Samoa ato. Moi. Tala hoi la leo ufi fefe tangata whainga ruenga, ufi fefe pisinisi. E o e me yele chapipi. Ne te iwa iloa kula ko le fast. Kipi ese ngā ruenga, kuli ese ngā ruenga le ko e vengi pisinisi. O le mea tomu le leo mato wa etu ne. Le ngata i lea. O le mea lea whaine la uri la ai ma isi o le vanga lea. E le mātou mātau lea. E leo pole tele te Samoa. E leo pole tele iai. E o e laksa pora si Samoa. O lea pi whaakua kanka mai fafo. Le mo mai kupi. Moi. E mo mai tupi. Pere mātou a vaina iai. Whao ngā tangata lei fafo le sa tupi. E pe o la ane mako vai lau tele leo mako ki wha poli ngai mako. O ngal mea le wini, a e po whea kia li ngai ka whainga ruenga. Pe a whai interview o ngā ruenga le malo mea uma. E pe e o laua wa o iei ko mare kulanga lea. Pe he chapipi pe fast. Talo whai o le mea na lea ua tatu wa vaitne iai. E leo se mea lei. Mo ile de. Le se mea lei tulanga leo wale mai. Ai mato te loto tele mfato tua. E he au wala le li ni mea. Mo ile de. Le au mato wa vai atu ia. E au mato wa vai atu ia. O le mea le wa e sao noa i whasela weka leka wavingi, le wapi wavingi kuila i Amerika Samoa. Le wa ngale le susu e ngā ale malo tele o i malo Amerika Samoa se na te Amerika Samoa. O mato loa. Mato tele loa le mea. O ele whaia mo ele chapipi le mea. Poko kuila po ngiwe poko e lau po fea. E abe se whasela weka. So me mawa ele mea. Me mawa e. Me o le wafkangi si mai whale alili ma si o mungi whangue whaila ko whako anga mala ko me. Wafonga ko whale alili whangue ngei ma si o. Kado whai. E whawhia kupu ngei mea. Al mea whanua mai ei whapea mai o whakau e Samoa. E kusa whakau senga whakau i. E ko kuila malawi kuila ngei mea. O lea la, o lea mkoi mako so e awili ili. O le fōringa mai. E o ele malo kuila. O lea sa ngua sa arte ngiso suyo sengaki. Te moke wea kul mene pi whakonga whiki ng whai. O sa ngua mai a isi ako le se natsa tuila, Amerika Samoa. O kilo pi whakonga whiki ng whai mengi. E le iloa e mako, whawhenga whai o komengeri i o mai nei. A le pi alo le vaianga le whape o le federal funding. A pe kupe me malo kele. Pe mai fero, pe mai fea. E oso umai i le malo se ngake man malo kuila. Na dia da. E whengo lako. E o whaila o leo mato so e nei, il whasela u eka lea i tuntuni. O leva ang whaonga ai kupe le malo Samoa full saffron. Le meo venga kupe le nga mai lalo le World Bank. E a ki nga ei mea ngei. E a tina ei ma whau sia pā ma mea umai. Tuntuni nga mai si maenga o le viswatoa. Oh, sure. I kupe ia mai whakau World Bank. Ale lai pe fōringa mai o leo whai el mele. Ma ave whapea i maro tuila. Amerika Samoa. Ai whapea ia le asu. O leo kai lapa povi ingi Samoa. E leo tai. Ale me whai la maali e visidia le si senati. O la ko ola pale pa povi. Ai whapea o le ka ofi mai Amerika le menga o povi mai o. Ale whamere pa povi e lima se lau. Mai fea. Ai, ole maua se au le afoi. Se na whanonga mo i whapea. Wale whena whaina mato sue mai. Na whanonga whapea e o mai le whakonsili lea mai Amerika Samoa, whakoanga Amerika Samoa. E o malauli oi, e o manmiskau whakoanga, a kako, e o iauskaria e whakau mai povi e lima se lau. Nongo winga e lengi povi oi Amerika, wai kakaunga oi Amerika e mai povi, alo mai nge Australia povi. O le kalanga lenga whai mai ele, makau kia. E te tau lava o na mato
na yese wa tan fai po yese ma dia ngal kapenet sai nei samoni awa ma fuang a le ale benefiti ma tu ai fai unga fa pene o le a se benefiti e mo e kilo po le a se a foi fa manu yanga la fa manu yanga la mo e tanga tata o la fa manu yanga mo sa mo pe fa pa po vi ma lo le fa se la eka a malo sa mo sifo e fa yele pa po vi le al malo mixamo o mesmo muana a fa yele se fa manu yanga ele se me la fa ye fu o le tau na fai pa mo le malo sa mo ya tina ino le tatu tu ele mo mia America Samoa nei mia ele mo mia ai stay kaun ka mai America lai fa la ai la ku kuila se fulka la America ke ai stay T-bone steak mai America ala me la mai fai nei ya tina ai nei mo tama salo mia lava ya nei mia ka salo mia lava o leva na fasul tau sanga tole mele cha pipi o leva nga fai ele cha pipi e sota inga nei ma America Samoa ele tupu se me fa pe le fes o le simia o la o fa le pa povi mangi mea e o le visa le o kuila o makua fai nga ka le chai mil nei fa fai nga ta le sa wini ma komalanga e alu kuila ele masing fo fai nga ta fai nga imea ko ka unga kal passes before na mai a fai do visa a povi fai ngo finga o povi ngoi do ka ko le su e povi finga le a finga le a povi finga le nga lus ia Samuel pe pero fa me nga povi ya le ka mo povi a ponfasio que dia mala e povi a su le nga no Samuel le po le wa makan pa povi la kuila eu pensa o ya no fa me povi si par mi esse povi ngai kongu fo ia eu ele lo pe fa ku pungemia fa me o povi o povi al faoso o povi al faoso non o vinga qual ka ni faoso nga ka o faoso ai ku o podu faoso ai e kalunga konfiola mai ma aveia mangu palangi i kuila e lengi faoso e veola se kulu wai le mafai e mo le mafai nga veola i mang afai le mafai nga ave o le ka ofi mai le federal le va ku fa pe si va nga o nya inga e si de kula fa ka le veola ya ale o fa mai solo inga e mo kwa masalo mia ni meto le fo o fo i povi a sui pale mia e fa se mo kwa masalo mia ngi me se o mo kwa o kia ngi me fa ni tangata se pe ngi me fa ala ku ngi me la tatonu ya na ke mi nga fio e fie me pe nga ria singa mai ke mi nga ngo vai fa no ku o ku kuila de foi nga ro de di o como rate ku kuila ke le no ala po me ya no ku pu menge ai fa kai la vai de malo America Samoa ia fingale ia fionga fo i senat po sentoa wa ka ko lo ai yoi o ke le me talo ye tu kai pe al me fo le nga e kurisi e mai senga mo ko nga be si lo kwa lo fo fi me ke lo ngi me fa le ko ka o fido o le me la le si o mato va vai po lava se mal mango fi me ni awa a le o ma lama i fi me o ta funta o fi me ni mai ka ka won ka o fi ta o fi o ya la ma wi ngi me o ia la manu ia ni mea a fai o lo vesi mai se na te America Samoa le o kia la ko no winga ai tangata ia fai fa ala tua mea mo la to lava manu ia la to lava manu ia ele fia causa mi ko ko ele fi o America Samoa e mai ke lo mea o sa ko mai le mea ia America Samoa mai le over mea Pele lola i po le me fai nei. Ai o me umma i fai le tama le o la audi. E ia el masau salonga i nei mea. E ia el masau salonga ni mea na te fai. Mo ina le.
tau ia fia me ona toi roilo me le ma la mato tilo e msiringia tonu palmeni ma msiringia mtanga luenga ona e umeni e lalo i elva inga le fto to anga meni pe fa fe ona tupu ne me ma vatu le palmeni paperwork wa o tra komito tupe no malo si anga le so uma ya meni na me foi le na tong pa tuli ma o mal ko inga komito tupe e le la uma ko ofi kon komito kupe ia Pirea ia se mea o meni sa. Tanga e o uma kwa komi ki kupe mea uma. O ngaluenga uma e whakingo e malo. Le kausanga mle kausanga. E o uma kwa ruma komi ki kupe. Mako fsiringia meni. Le mea hoi lea e pisangi mea forensic audit. A meni. Ile isa mea meni ili ilo al palmeni langa e o uma kwa ruma al palmeni mea masusue. Ai o karkongu. Wa kaunga fa mo forensic audit su e me nei le kwa ko vai ngi mo ine ne su e lo me nei lo pifa su e me nei o le pa po vile su e fa ngua ia pisangi malo o me na o tauna te va vai malo ia o lewa mania lewa vala mai to tau leia ta fa tatanuanga le foi mo mana sa no le fonga tete si e ofu ya sa mata tano foi male fiona el professor ya doctor faro la son nafi le tala professor a faile lo fi mene o te tawana fata appel palmen on matwa ofu lava ova malefu sa noanga foi de fiona el professor lana ia vai o ia matwa fa no ai mene tupu mai no fiona hero ya le lata to va vai nei mata to fata teletiti ya al facilida ona e me o kwai nga mo dia ni kanga konaudi o lea ua moria foi si leo ko lua leo faso solo na valungu mela o kangaka ngei ua moria e le case lava leo le faufaunga na mo ko inga moria ni tangata o lauri na o fiongolino por mea ia e fenga ta lava na fa so manatu le vanga lea to le forma nu penta so sal no ia alawi a o leo malo ia meni a tono ya la to fo to mai male si la fia e fa solo e me nei pa wal me le o te loa ma e ma e fa na lua fsiri ia mata to lo ele pa io tanga ta afia ta o nei le wa mo lia ma ave samsinonga ele pa ia e to tele isi e mo mai ele me mo tino na to le fa ai la ta to ta dia pe a wa ya nga fo ile fa solo samsinonga ia la to lo mo lia ia e mo mai si e tu atu ma lo se mo isi e nga solo ma ai le na le pau io tangata e tato patal taripea ma tato wavai o ai ele mfaiana alofia ia la uri mene ele mfai ia peole ele ringa lo hamtana ona o lea ua molia leo lea na ia tautino ai a tato yon tautino mai a tato o la uri mfatonuina ia o le ho mo kaukingo e la uri o ia na fatonua ia leo ia mavi ia mau ia Samuel ele mafai na ona alfia e tulanga le ele mafai ai tato talia si fanga solo pea le so nga leo ia male malo ia leo ia ele taimi tara fe nga yonimia e wai e fo isi va nga yo mato tilo o le fo nga lu nga ima tolo ia tonu fo el famsi no nga basimea ia la fa ali ale tato tal no ala nga iluma ia tato no sai ia e mo ilava bo to tu wana lan to tu mta opolo ia sa ono ia sa ma wa sa ia lo ia leo ma leo ama talo case ia o to te talo e to vaccine kai mi lava la kapinganga la nga la o le se la muria le ngalen ko ya velo famsino ye kai mi kapinga ma sa ungi mai al me monial na ia wo al me monial nga ia wo la sa ungi leo ia no case ala le ko la ko karsanga fa mol se ko vaccine kai mi si ka penga mai langa ka sel melen ka penga la ko yo fa un al pelo e ali ka penga de pui ngol pelo
E lua mka o kekeli. On ta mo fa un pelo. Ele lo fa ko ka wela ko. E ali ele ka tenga la ko ile. Ya, ele ka tenga la ko ile. E me le morianga le wingi. Le la ta tenga la to. Le pui ngole. Ola to. Wa le o mo kwa mau kai ai nei me. Ya, ole me mau ki ngoa ia, sa whaila ka penganga i le wha e vai inga o le pepero. Nā la o ma wha e vai pepero. Ioe, o te fia o te ata le mata upule ala o whiunga le hero. Ona ese anga lau whasalau ia o tawai e tu iai. Ua peiforinga wala ko whaonga le aka whiunga le. Wao mo kwa la ngonga le masiasi du mo le akungu. E o nga mai lole e wea wai mai ngai whai pule o le whasa whiunga le kau. Ia le si ala whai pule o le whasa whai mai ia fia me. E sau whese maka whese kari mea nge whai ka mai kai pari mea. Le rire Amerika. Ia la ngo kua lalo ia. I nunga le kakapoka la me. So le, se le e o kou e onga meanga o mākou. Mākou ni makarasanga ia fia me. O kou, wakuri e fia me. Ioe. Nonga winga. Mwakua kuri o kou ka mai kai pare mea. Ma losi o kou pe pelo ma whawhia inga i rea kungu. Mea mongianga, o ke alofa la wale ka mai kai pare mea. Mea mongianga, o le mea ka ke wa ai e. Wakua ianga whailanga whai unga. Onga o mai le vevesi o rea kungu. Ioi, ai ka kaunga mō lia la wale. Man tofo i tole po e mala o mai ali. Tamata i chai moro wa no. Ma o foi ma le tele o sui le chapipi. Mas foi le fionga ya fualo. Au kanga kaia. E fio wala me fie mere me mos kai me fie me. Oi, ala fa longo yero ko fie me isi va se o ko e kala ho nga kanga kai pero. E mai ma ka vale ya o mataki. Me la na le okay. Pa wala me e kilo ye. Kilo ya e karangoa i ya la uri mais kaia. Ai le wai o monga falta ki monga fie o ke le fie kalangoa kakanga e me molo kai mi ka vale ya. Kala pelo. Le ai le parti. Ala merna. Ngal kasia si pasal laule ma ko ngai pe o kunselangi ai. Ma sangen ka kalangoa mai ka mai kai pandemia. O le o si usole pasal lau. E ka ke fa fia o le lava ye tanga ta le e fa ka ngonga ka ko kai kai ya fa longo a fina le mane fo yo fisidi sa lava e ka mai for ka mai kai pa yo a ola wori la ya ye wo kip ka mai kai pa le mi yo wa mo kai do ka mai kai pa le mi o mo ka pe pelo nge ka ko vale ka ko pa le mi ya le faina na o le ka ko ke lungo le vai kemi o fa mal nama malu le no pero tasina tulanga yoe ya ole tulanga muli fina le lau afionga le hero ya te loa be le to le fo fa ma fo ta moli fo mai tai mota ya mo moli to le fa tai lo fio mai malo su mai e tali mana o le malu le tunu o lunga mato pena fa langi e fa tali la ve lo afionga le hero yoe e o moli mau mai o i Amerika ta mamatina matua tali lava se i polea lava le umi la to te whaaro tele ngā renga alo whapenana e whina mō la tau ia le mato fisiri muri ia e sisi mea te fia sau noa al mato fisiri muri ia wa mai ta penanga le tato aso tele le o i Aukirani wa mai se update mai ai le iora mtau pulea olo o mato ainga sa ngai Brisbane foi mai la so tona. Malanga mai la sona. Alan tala mo le fa mecha. Uma ko ke le fa le kongole. Malanga mai le mai ngai Brisbane. Le to tele le tato watu no. Me se lunga le va lele. Le service ma me ai, man tua. E le fa na le va al le valu. Mai le breakfast. Le prega mai tin pusa ho le pepa. Ki pusa ho le cardboard. Ia te tala tuala le mea ai. Ia lai lunga le cardboard le mea ai lea. Mai mea ai le breakfast. Ala no minga la le tala. Ona sau le mantua se la falvalu ka ngu mangil vale le ngafi uke le lima. O longo minga. I was fulsu kasu lukas lua korfa e umil sau le fa. Pero ngati le va sau ele.
ai pa wala le inga ai ngo ko fa malo le vai le vai uli vole ngo mai long ele ise si snack fo posi me ya mesela le malanga mai na o langa tala ta lo fa ile fa ngo tatu tanga tala mele ngi kampangi vale ngi o fa ngo ya o fa ngo ya ile kulanga ngale ile makan ngo nga le wo mai ngafi le la vai ka ko ka mai tala mai so le choa le tatu tangata mai fa foka ke lo fa il mele fa i wal la mesal mele wo mai prispen tangata o mai ai male vai il fa ngale lo fa tangata il fa ngale fa i fa wa ile ko pole kampangi vale le ye wai ale sa wale il vale le ya ke le sa so el pe fa ngayo mai sa mo ese le ya le mesiga kan wai pu solo il ke lo mau me moi ia fai ngi o meta ua mo le tina ino le tunu ai mai se le tau so ifuanga i ni Samoa mtulanga mo kwa ese ale mele ele fa bo mo man mele fai ngi ala fo i fa ngoi ku kuila e fai ela ko pa povi e fa fela tunu le fia o le ai pia bo so ma fatia le tau ka so ifuanga mar kilo me fa mas ele quer fa ngua ia le ma tot fa longo tne te le fa ino fa no ole ala ma tot tilo ye awa ole mea le nta to fa lo mai kasi le me le nga mo ko fa la nga ya le cha pipi o pe fa ngua fa ka wes ka usenga fa ka fem fo ai fem fe le la o mai va e ko le ai ma se me ta se fa pena tupu ta nga le mu mo fa no la tunu ne a le o ma ko fa longo tne ai ai fangua ia ua whakausenga. Ai whanua ia lea, mo ave whapengal whenga. Lea la mako ki saidia. Le moni o mene. E le mawhai o ngā mako le mua o mene. Ano, whai se o ka koko. E ngā whapenatu. E le makau kia o le mele o el tatu o tonu teimini. Mene. Ma le fix fulu milionga lea e nupi wha. O ke makua hofu. O le mea pito sina na ufo tangata o le lalo na le iwa masina na tufa i whapea le ta maloa ni mea. Le lau koe sa upe o koe lau whengadwen. A o ie ko kasi. Ie to tasi. O a whaile o iola ko malpoat. Mo alpoat a whaia mengi. E rongo wingo la to umane e mtua a fia le mele. A me se ai le kapengeka nga. Por kapengeka nga kofia. Pe moi tala le kapengeka nga kofia ia pa moe. Io el kapeneta, sa ole. Awa ole ala ola ko vai gi. Eli fa pena ke I ave sele malo talwai, ele ta pipi tanga tanei. Ele tete ave se. Ono ola to winga ia maso na fai, malele o poi me ola tunu. Ele le ala vai, le ala o ko mafakia ia la ko maka valea I tanga tane. Al mata al mem tautia. Ole ua avese, wa ka wanga avese kuri ese pe memoria. A o ke le kupe la tunu ua. A fai sa ufanga o le ua fai nei meni. A wa le se mautino, pe tu fai tongi mai nei tupe. A fai fanga kongi mai ka usanga mo mua lua kolu, e lua sul ta usanga ke lo isi lo nia. E ese currency o kwa nga kai mi o le. Le ese currency. Al melana, a iska nga kai ave lo. Ang maya mo no le ko ngupi fai. Ele to yang la ko ngupi fai ni samo. Ala nga pe fa kai lu ko to sanga fenga lu nga samo. Ko ngi la ko ngupi fai lo mai fai lo ke kele. E kupela ala foi sa fa. Bo ine. Ele tala no mele telo tanga. Na ia la to lo, a me se nga ia kan ka lo ko ia ki ngai. Ngai la ko lo kai lu se la wa fe ka se la li mesu wa fe fa ka me se ka ka fenga lu nga wan mele o tele lo se no pi fale ke kupe maua. Nai tu pulanga fto afenga luenga no le no pi fa matai ati na ela to wainga ai kala fole tu pe fa ta fa no fa wor fale o le machawi ti ala nga ku pe ia ave tu ai tala fole ke le ku pe mo mai
o naisi tu ia au whainga luenga ia whaisa whanga ia. Ua fia tau sango apalai. E whainga tā le apalai ngō nei mea. A leo vai ngi kele nei ngā apalai ei niso la tōne. A leo ka aku ngā le hipa masi. O ringa penga skai masinga rū masinga whai ima ave. Kala i kua ngi kei 4 milion. Anu ma whaftai a lenga kani mai ngele pule o le nupi whataruai. E ama whaasao mai mea se ia e mai te maloa leo pango. Mo ina le. Malu ia taluai al nupi wha. Amu tōna la tutun. Alu ese lo ia, alu ese maisi tangata o lewan whainga luenga al nupi wha. Ale mea peto sili o na whano no e tangata i mato. O ana tala na ave na whai. Ma e si pule taluai. Il mafu ana vese fa pele ele anga va matula va pena ia matua vai a tangata pito sililena lele ia lo atua biliona seta anu pi fa nga luenga tamale mala fa nga luenga bilion a fa nga fa ele e va dia wala kala fa e va dia ka fa nga luenga le ma fo le ma fo la se tu lo sa mo le ma fo le welo adia o ia valia ele valia ele mo kwa valia se tani mal fesili le a la o fenga le hero se tani mal fesili a ropa amito nai mai se fesili a le hero po le ale winga o le upu collective responsibility le anga fa nga le fenga ya laudi le ale winga nda upu vai pe ya le na fa sa o te le fiong te sidi se to e fa mang po la pe o fa nga se le kamalo le le me ai ka collective responsibility le ma sa to e kasi le leo le ala ua fa sa wala nga le fa sa o le tema o le me na ta collective responsibility kasi le leo ai o le sel me fa le palemia mai si suel mista esel me fa mai le laud la le ka ko e uma le aso mo le fa sa o mato e fai pu e mato dingo sa ngol miskao o e auto la fono ya fa wan a fe kai ya fa wan wala na mato confuse le mautino o ko mai fo is fai pu le o isi miskai o tu mai fo mo kali mai ele o la ko o ku la fongo mo ko ale ma mai tanga tu la fongo me to wala na ta collective responsibility le la le mamla ma vanga o le fa mela tu o la o le kala la collective responsibility e ka ko mai so songi e kali mai ai le ai e ta o tu solo na ai pero pa pese o le unison ale e kusa leo same frequency the frequency le ma yele maro ai sal mela do ia o apalai se el cabalo o me dunga kai peor se fulu pase que kinganga fa ya ko le se fulu pase que le ka mai ka fa penga man me le ku pu ya la uti ole kwa ke le ka fa se nga ya peor ko ni ava ngoi de wa umrta a vitai lava o leva holu aso a vitai ya vai o lesi meu pa uia chau le mele le vale na o fa lo ni niusia mai usila taluai le vatu a pe me se lau suluiva miliona le profiki le usila se lau suluiva e o mas o vai la ia le mo kia le mawa e kupe ia o o vinga e 4 miliona a le pe se 4 miliona ka ko contribution le Samoa i profiki e lo poca contribution que le sa profiki le usila William. Fai u tato tal no ngai. Tato fa mo le ni sila ia o la fa lo solo ngale le lava. Ta penang o le fa mo le tu fa ta ia la to lava. O lang mail ta fa mo a me se fo ia tato por kalame ma la to o fa ta o la to la o ta la marco mit ia o te le lo po to sera o la le tai. O le tūlanga lea ia i le o le tātou pa moe. Ia, mai wepe ana i ni fale ke kele aku wal fale pikisile alente le e ofiu mai ia le awhai lea. Ia mawhai rātou na keita fole i mea ai ma tūlanga whapena i tono siti. Mai wepe ana isi fale e ofi isi ruafi. Le rope o bako ruafi tangata pea. Ia wile. Aftai le kuele.
ila na fo ia a mes foi ia te o tol lango mal to fai allo fa mai sa mo mal ta to van fa fai ile tu lang ia a walu fo foi la wa ia il parti a to wa to tele al parti o uma se va na lava ta se pe luai ia i tu ngi o la to aingal te milia i America mai nele ele sto lua le malanga tu alva nga fa fa to ma te tai ma su te tai ma to tele ma to tu uma ona la uma to fa mo le sfaleli ia on fa le tato ma ftanga tele le sto na e te tala le va no bo tato uma ele mo sa no le sfaleli ka ma se tato ma ftanga ia ma isi va nga New Zealand ma to ma Australia ia la ma wala no tato te fa so ai o ta pena ia wa fo le nga iluma le tau sanga di fo fuanga tu ma mau ia ale va nga fa ile nga iluma na al tu langa le ia ai talo ia tato aulia mal fifile asu ia mas foi tato nga lu fa tasi e manu ia le fa moi ia le se me feng tai le tato te fa moi me o mai le tua ia ai le tula ia mo le tu fa tai o le tu fa olfo no palmini la sulu ia tono la tu mo ni sta la fomo e matato eleva yaso ia ai mo le tu fa tai tele ia te lu no sa il tato pol kalame taina ia so mal so amatato nei ia mal vai yaso atu ele fa ngofie lu pitola ona le alu tato vai atu tu fa taso fa tele o lu afetai ia si to fine ya langi na matale no ia no fa maru lu po ia ia maru lu atu langi ono po fai tala fa pena ia ele si tala lenga tala wala tala fai o wofo o te mtua ofo pe fai o le ia langi le piano e te fai mai si tamaita ele ala mai o kiri ia ia o te le ma fai no walu ia e o fa fai ale ia langi ia o te alu ia e ta o vale ai o tu stala fa maunia mo ile o mo te fono tu stala fa mawina sa mo a ua lava te mai mamoro taimi meni e ta uvale ai ma oi tangata ni e fa fetai ia pa marulu fo to finialan e fa fetai ia lu ia mea fa la pu tonga tangata pese fa i pu holele ka tangata ua yo ai wile ia tato fa pena na fai mo le atu le fa maloma fa fta ia te lua mai se le lo tato au fa fonga me la to lo tato ma futo pel tato por kalam mo le tato fa fta o le fta o mana tua aval au mai ia sitina matua mai America Samoa o le tina e o amaru luo tu asina o to fino la le ele mia ia tina ia o le sui malusi o le tato por kalame masonali e sama to a onga ku le Samoa ma sia la fanau ta mo wetele se ma nata sama to a onga ma si fanau si ia na o fa te ele vala au mai America Samoa ia mo le mai lo faanga ia le tato por kalame fa malusi au mai fo ia o ta fia ia ile aso tina matu ina o vala au mai ia o tangata ia le mo o ma to malos se o leo le la ngona ia a lo te talo le me dilo o wan le fa mo ne ma to mo pe ma lo si tato uma lava mo lo ma lo tele fi na we waso tato watu no mo le to afta tele tina ma so le taman vala au mai ia afta tele lava mo talo sang ia awa fo ia tato vang fa fai ma le tamu fenga lo ia nei ele ngata o lua ia mas foi lo al tato maftanga tupu mata mali ia fenga lo ngata tofu ele tuom fal tua ia ma lo al tato maftanga oli atu fa ftai tele ia total sanga ma le tau mala o total foi ia mas fa malu si au ia ma we pere malu si fina we pe awaso tato watunu ia o le famtaranga lea la ofionga fasina mas foi la ofionga tau sala ma tari ia mai ia ma tato au fenga ia amanuia le atu al neva ia sui fenga matiute tato tu fatasi ho i taimi mo so fa so fo ia hero Sile i Australia le tamali i Samoa ia te pa ia le vaidilingi mau mo nanu
na te fausia farisa mo tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo iai e kalesia mafioanga pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia fo fausia o so maota malawa toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei mo nisi swing o le sila na te fausia ina fo i fale whaupopo po granny flat pe a fai o iai se lao lo whanua te lera na fesoasoani na te siaki ina ai se maota fou o loo fuafuaina i te whaatauina po le lei atoa lea fale mo oe aua ne i whaaseseina oe i le ila mai o le vali ai o loo tele mea te tau o na whaaleleia o lea fale tamali i Samoa te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai tala noa i lau lava ngangana Samoa e iei fo i le au nanga le whaletua i a Marina mo le tusina o le ata o le manumalu tapua ia po hol ia a o lo maota fo i malawa te le tautinga ina te sa i disi tusiata maua uma le au nanga tupa i le vaidilingi mau mo nanu ma le whaletua i a Marina i le taungata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa soani tupa i le vaidilingi mau mo nanu e tusile o ko ro fale Samoa pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na totonga na ona luane lava o le kamuta Samoa whapipi i roa awa o taatia totonga umo le nganuenga le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa le se leni o le nganuenga mo whaala bilave i oe po fea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi wala autupa i le vaidilingi mau mo nanu telefoni o wha tasi valu wha o lua o wha tasi valu wha o lua